Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpaalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes or Sabado, adlaw kita sang Sabado, Enero 13, tuig 2024. Sa gyapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa madalagkuhan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, Filipino-made nga modernized traditional jeepney suportado sa nga No to PUV Coalition Panay ikumparar sa imported na minibus. Kinalahon o kung lang taon ta, anong itsura sining Filipino-made modernized traditional jeepney? Sa dugang pa nga mga balita, City Environment and Natural Resources Office nakaobserbar sang mas gamay nga paglaptas ang basura matapos ang opening salvo. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Provincial Health Office nagapawagan sa mga pet owners nga pabakuna ng ila hinuktanan nga ino bangod libre man ini nga ginahatag sa provincial government. Ini sa gihapon mga kabombo sa kampanya batok sa sining rabies. No, kung manumduman pa sang damlag lang may ginbawian sang kabuhi, gagin kagat sang dugo nga wala mabakunahan sang anti-rabies vaccine. Iginbawian gid ka sang kabuhi adtong nasambit karon nga makaluluoy nga biktima. Sa dugang pa nga mga balita, senior citizen nga nagadrive sang pick-up na dulaan sang kontrol, rason nga ginarado sini ang nakapark na salakyan sa distrito iya sang Haro. Sa auto sa aton sini iya nga mga kabombo, mabatsyagan naton karon ang pagbarubaylo na sang klima. Gani nagakadapat gid nga maghalong man na kita, no? Ang pinakadasig gid nga magkatugas ang balatian, hindi ining pagsulay sa nagabubo kag mamunog sining ulana. No? Ang pinakadelikado sinadri kag pinakabasko gid iya, no? Nga trangka, no? Makapatrangka sa imo o kung trangkasuhon ka ining dabo-dabo o kung ining talithe nga humalin kagapon amo sini ang na-experience naton sa palibot man sang syudad sang Iloilo. May pila ka parte sang syudad kag probinsya man nga nagapanalithi sa sinimatinon, may ara man iya nga nagasanaaw ang butlak ni aring adlaw. Pero sa aton sini nga mga tagpalamati, mas maayo gid nga maghalong kita kung may padulungan kita iyang mga hilikuton, mas makapamayo sa inyo nga magdala sang payong. Kayang payong, double purpose man ina. Pwede iya sa pagpanalithi, pwede sa ulan, kag pwede man sa nagatagiti sini nga init. Ang importante lang sinadira, hindi gid iya magsulay, agud nga malikawan ang pag-angkon naton sang balatian. Amo na lang hambal sini nila nga bawal magkasakit, magastos magkasakit. Di nagakinanglan gid sini naton likawan ang mga pamalatian para hindi man mapiktuhan ang aton sini nga pag-adlaw-adlaw nga pagpanrabaho, pagpaninguha, no, nga aton man sini karon banwa, no, nga matustusan ang kinahanglanon sa nga aton sini iyang pamilya kag para mangin epektibo man kita nga empleyado kag trabahante sa tagsa sini naton ka mga ginatrabahuan. Pero Sabado subong iya banwa ang kalamanan sa aton nagapahuway-huway sa ila sining puluyan. Pero may mga kabumbo man kita nga padayon iya ang pagpanrabaho. Hilabi pa karon sa mga delivery riders naton nibla. Sa aton sini karon iya nga mga kasiman watibaw halong kag likaw man nga kamo ang mabasa sining pagtupa man sang ulan o kon mabulad sa tuman katagiti sang init. Ang detalye sa madalakuan kag mga nagapaw na karon nga mga balita balikan ta sa maray nga pagpalayag sa mumuwaray sa udto
pagkatapos ang Bombo Network News. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano. Amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Pilipinas, anumang lugar sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon po ay araw ng Sabado, Enero 13 ng taong 2024. At sa ulo ng ating mga balita, ang ruta na ginagamit ng mga manggagawa at estudyante, isa sa pinaka-apektado ng paghihigpit ng mga unconsolidated na public utility jeepneys. Habang ang Department of Health naman tinutulungan ng Baguio City Government na matugunan ang diarrhea outbreak. Ang Armed Forces of the Philippines Visayas Command naman nagpakalat ng 865 na kasundaluhan para magbantay rin sa Sinulog 2024 sa Cebu City. Ang Food and Drug Administration nagbabala sa laban sa violative food products. Habang ang maulang panahon naman asahan sa susunod na mga araw. Sa ating international news mga kabambat kay Star Nation, si United States President Joe Biden, kumpiyansa pa rin kay United States Defense Secretary Lloyd Austin sa kabila ng paglihim sa kanyang karamdaman. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Mas tututukan pa ngayon ng Department of Interior and Local Government ang modernisasyon ng Bureau of Fire Protection. Ito ang isa sa mga inihayag na marching order ni Interior Secretary Benjamin Naval-Abalos Jr. para sa taong kasalukuyan o taong 2024. Sa kanilang State of Department Address ay inatasan ni Secretary Abalos ang Bureau of Fire Protection na ipagpatuloy pa nito ang kanilang tinatawag na modernisasyon at capacity buildings initiatives. Layunin nito na mabawasan pa ang bilang ng mga insidente ng sunog kasabay ng pagtitiyak na ang lahat ng 1,634 na mga lungsod at munisipalidad sa Pilipinas ay mayroong mga functional fire trucks at fire stations. Samantala, sa kabilang banda naman ay isa-isa ring binanggit ng kalihim ang mga naging accomplishment ng Department of Interior and Local Government sa nakalipas na taong 2023 sa larangan ho ng pagpapatupad ng peace and order, public safety at local governance na bahagi pa rin ng kanilang pagpapahayag ng buong suporta sa layunin ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa isang ligtas at mapayapang bagong Pilipinas. Samantala, inihiyag naman ng isang transport group na kabilang sa mga maapektuhan ng mga ruta ng jeepney ay ang rutang ginagamit ng mga manggagawa, nagtitinda at mga estudyante kapag pinaghigpitan na ang mga unconsolidated jeepney simula sa Pebrero 1 ng taong kasalukuyan. Sinabi ni Transport Group na Piston na isa sa mga maapektuhang ruta ay ang Cubao to Divisoria Line na kadalasan ginagamit ng mga bumibili ng mas murang paninda sa bargain center doon sa lungsod ng Maynila para yan ibenta sa kanilang mga tindahan. Ayon naman kay Piston President Modi Floranda, nasa 165 traditional jeepney ang bumabiyahe ngayon sa rutang Cubao to Divisoria at mayroon lamang 13 modernong mga jeep ang nakalinya.
ang Cubao sa pamamagitan niyan ng E. Rodriguez to España at Project 3 na mga ruta ay ginagamit ng mga empleyado at estudyante sa University Belt doon sa lungsod ng Maynila. At maapektuhan din ang mga ito ng mga traditional jeepney ay kapag pinaghigpitan na matapos ngang mabigo ang makapagpakonsolidate ang mga ito. Wala umunong modernong jeepney na dumadaan sa nasabing mga ruta. Ito po mga kabomba at ka-Star Nation ay sinasabi ngayon pa lamang ay nakikita na nila ang shortage sa public transportation lalo na sa tuwing rush hour. Una na nga sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na nasa 50% ng mga jeepney sa Metro Manila ang hindi nakaabot sa deadline ng consolidation. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, tinutulungan na ng Department of Health ang lungsod ng Baguio sa pamahala at pagkontrol sa mga kaso ng diarrhea sa naturang lugar. Ito ay matapos nga na ideklara ni Baguio City Mayor Benjamin Maghalong ang naturang outbreak ng sakit, partikular na ang libo-libong nakaranas ng tinatawag na gastroenteritis. Sinabi ng Department of Health sa pamamagitan ng kanilang Epidemiology Bureau na nagsimula nga ang pagtaas ng kaso nitong diarrhea noong Disyembre 21 ng nakaraang taon batay sa paunang natuklasan ng Baguio City Health Office. Ipinapakita ng naturang ulat ng Center for Health Development Cordillera Administrative Region na may kabuang 308 na kaso ng diarrhea ang naitala mula yan sa Disyembre 21 ng nakaraang taon hanggang Enero 7 ng taong 2024. At sa kasalukuyan ay sumipa na nga ito sa halos 3,000 mga kaso. Humigit kumulang 11 sa mga kasong ito ang na-admit sa mga nakapaligid na iba't ibang ospital sa naturang lungsod. Ang edad ng karamihan sa mga may sakit ay mula 3 buwan hanggang 72 taong gulang. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang ginagawang hakbang at pag-usuri ng Department of Health sa water source ng lungsod upang malaman ang pinagmulan ng naturang sakit. Aabot naman sa kabuang 865 na kasundaluhan ng ipinakalat at ipapakalat ng Armed Forces of the Philippines Visayas Command sa Cebu City. Bahagi ito ng 3,500 security forces na ide-deploy para sa gaganaping Sinulog 2024 bilang paghahanda at pagtiyak pa rin yan sa kaligtasan at kaayusan sa gaganaping 459th celebration ng Fiesta Señor at iba pang mga post-festival activities sa naturang lungsod. Ang naturang bilang ng mga tropa ng militar na ide-deploy sa naturang mga pagtitipon ay kinibibilangan ng 350 ng mga tauhan ng Philippine Army, 382 ng mga tauhan ng Philippine Navy at 133 ng mga tauhan ng Philippine Air Force. Bukod pa ito sa 400 mga kadeteng ide-deploy na nagmula naman sa Reserve Officers Training Course. At katuwangan ang Philippine National Police at iba pang mga ahensya ng lokal na pamahalaan ng Cebu City ay aatasang i-deploy din ang mga ito para bantayan ang mga lugar na pagdarausan ng mga aktibidad na kinibibilangan niya ng Penitential Walk, Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan, Sinulog sa Lalawigan, Fluvial, Solemn Procession at Sinulog Grand Parade na gaganapin naman sa darating na Enero 21 ng taong 2024 doon po sa may South Road property sa Cebu City. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Visayas Command Commander Lieutenant General Benedict Arevalo, layunin nito na tiyakin ang seguridad ng ating mga kababayan na dadalo sa mga nakahanay na aktibidad na may kaugnayan pa rin sa naturang kapistahan. Bahagian niya ito ng kanilang mga ipinapatupad na measures laban sa anumang uri ng banta na posibleng umusbong sa kasagsagan niyan ng naturang mga pagtitipon, lalo na't inaasahang dadagsain ito ng maraming mga deboto. Samantala, kaugnay nito ay tutulong din ng Quick Reaction Force at Command Operations Center sa mas maigpit na monitoring at koordinasyon sa naturang mga aktibidad bilang bahagi pa rin ng kanilang mga inilatag na security measures. 8 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, umapila ngayon si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na atasan nito itong PhilHealth
na pansamantala munang huwag magpatupad netong tinatawag na contribution hike sa kanilang mga miyembro ngayong taon. Kung maalala, naglabas ng abiso ang PhilHealth hinggil sa plano na pagtataas nga ng contribution rate mula sa kasalukuyang 4% patungo sa 5% o isang porsyentong dagdag na salig umano sa Universal Healthcare Law. Ayon sa mambabatas, hindi praktikal ang ganitong plano dahil na din sa mataas na presyo ng mga bilihin at serbisyo sa ating bansa. Git pa nito na malaking kawalan sa kita at sweldo netong mga simpleng manggagawang Pilipino ang naturang contribution hike. Kailangan muna aniyang pagtuunan ng pansin ang pagpapanagot naman sa sangkot sa nabunyag na korupsyon sa ahensya na may kaugnayan sa 15 billion pesos na halaga ng interim reimbursement mechanism. Nanawagan naman si Brosa sa kanyang mga kapwa mambabatas na ipasa na itong House Bill 408. Layo ng panukalang ito na alisin ang probisyon sa Universal Healthcare Law para sa automatic increase ng premium contributions. Kasabay nito, muling nanawagan ng kinatawan na pinagtibay nga ang House Bill 408 sa layong alisin nga itong naturang probisyon ng Universal Healthcare Law. Inihayag ni Senator Amy Marcos, mga kabambat consternation, na kanyang isinusulong ang pagkasagawa ng Senate inquiry na may layuning matukoy ang pagiging epektibo ng Republic Act 6735 o mas kilala bilang Initiative and Referendum Act. Batay sa inihaing Senate Resolution 903 ni Senator Amy Marcos, sa pamamagitan nito ay nakatitiyak ang makatotohanang paraan para ang taong bayan mismo ang makapagpanukala ng amyenda sa saligang batas. Inilabas ng mambabatas ang resolusyon sa kabila ng mga impormasyon hinggil sa ilang opisyal ng gobyerno na nangangalap ng mga pirma mula sa iba't ibang congressional districts para naman yan sa isang People's Initiative na pabor sa charter change o pag-amyenda sa konstitusyon. Nakasaad sa naturang batas na nagtaong bayan o ang taong bayan po ay may kapangyarihan na direktang magpanukala, magpatibay, mag-aproba o tumanggi sa konstitusyon, sa batas, ordinansa o resolusyon na ipapasa ng anumang legislative body ng pamahalaan. Sa resolusyon ni Marcos na senadora, binigyang diin ito ang kawalan umano ng tala kung ilang beses na nga ba nagamit ng matagumpay ang naturang batas. Samantala, suportado ni Deputy Minority Leader at Brazilian Representative Mujib Hataman ang pagkakatalaga kay Congressman Ralph Recto bilang bagong kalihim ng Department of Finance. Ito ay makaraang bakantehin nga ni Finance Secretary Benjamin Diokno ang naturang posisyon para maging bumalik sa pagiging monetary board o member ng BSP o ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayon kay Representative Hataman, malawak ang karanasan ni Recto na isa sa mga batayan upang pamunuan nga ang isang kritikal na posisyon. Git ng opisyal, si Secretary Recto ay isang magaling na ekonomista na ipinamalas na nito sa maraming taon. Nagsilbi rin si Recto bilang kongresista ng Batangas at bilang Deputy Speaker naman sa Kamara de Representantes. Nahalal rin ito bilang senador at hinawakan ang Senate Ways and Means Committee. Dahil dito, kumpiyansa ang mambabatas na mapapamuno ang maayos ni Secretary Recto ang buong departamento ng Department of Finance. Samantala, kumuha naman tayo ng mga dagdag pang mga pag-abalita mula sa ating mga kasamahan dahil yung daw pong contribution na hike ng PhilHealth, huling pagtaas na raw po yan ayon doon sa ilang mga kinaukulan. Yan ang pag-uulat ni Bombo Alaysa Eclarinal. Inanunsyo ng Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth na ang ipatutupad nilang contribution hike para sa kanilang miyembro ay ang huli na ayon na rin sa nakasaad sa batas. Sinabi ng Philippine Health Insurance na itutuloy kasi nito ang planong pagtaas ng kontribusyon ng mga miyembro nito ngayong taon. Tataas ang premium rate sa 5% mula sa kasalukuyang 4%. Ang malilikom na pondo ay para na rin sa mga pagbabago o improvements sa mga benepisyo mula sa PhilHealth. Ang
Ang mga individual na kumikita ng 10,000 pesos ay kakailanganin na ngayong mag-ambag ng hanggang 500 pesos, habang ang buwan ng kita mula 10,000 hanggang 100,000 ay haharap naman sa mga kaltas na mula 500 hanggang 5,000 pesos. Samantala, ang mga kumikita naman ng 100,000 ay kailangang mag-ambag ng 5,000 kada buwan. Sinabi ni PhilHealth President and Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma na inaasahan ang karagdagang 17 billion pesos na kita dahil sa pagtaas ng premium rates. Ayon kay Ledesma, ang pagtaas ay bilang pagsunod na rin sa Universal Healthcare Law. Tinukoy ng Section 10 ng Universal Healthcare Law kung paano tinutukoy ang premium rate ng isang contributor batay sa kanilang kita. Yes, tuloy na po. It has taken effect po already, no? So far, wala po kaming nare-receive na message or directive from Malacanang, no? So we are just following the law. We're planning to increase the benefit packages po across the board, and we've already started doing that. So isipin mo po, ang miyembro ng PhilHealth 115 million, substantial yung increases ng benefit packages. So talagang we really, the funds have to come from somewhere. Gayunpaman, matatanda ang sinuspinde ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang premium rate at income ceiling hike noong taong 2023 dahil ang mga Pilipino ay dumanas ng mga hamon at iba't ibang pagsubok dahil sa dulot ng COVID-19 pandemic. Kung sususpindihin muli ni Pangulong Marcos ang premium hike ngayong taon, sinabi ni Ledesma na susundin ng state-run health insurer at tinitiyak na hindi maaapektuhan ang mandated benefits ng PhilHealth. Para sa Bombo Network News, Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Weather Update. Makararanas ng makulimlim na panahon na may kasamang pagulan ng bansa sa susunod na 3 araw ayon ho yan sa Bombo Weather Center. At batay nga sa monitoring ng Bombo Weather Center, magkakaroon ng kalat-kalat na pag-ulan na sasamahan naman ng kulog at kidlat sa may kalakhang Visayas, Caraga Region, Davao Region at hilagang bahagi ng Mindanao mula yan Enero 14 hanggang Enero 17 ng kasalukuyang taon. Ang naturang pag-ulan ay dulot pa rin ng umiiral na shear line na humihila naman sa mainit at malamig na hangin. May mahihinang pag-ulan din na mararanasan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora at Quezon dahil naman yan sa umiiral na northeast monsoon o hanging amihan. Easterlies o mainit na hangin naman na manggagaling sa Dagat Pasipiko ang magdadala naman ng makulimlim na ulap na may kalat-kalat na pag-ulan sa iba pang bahagi ng bansa. Kaya laging magdala ng kapote at payong sa mga susunod na araw. Bombo International News. Tiwala pa rin sa United States of America President Joe Biden sa kakayahan ni United States Defense Secretary Lloyd Austin sa kabila ng paglilihim ng kanyang pagpapa-ospital nang dahil sa kanyang karamdaman na prostate cancer. Ito ay sa pagtapos ng questionin ng ilang miyembro ng administrasyon, ng Pentagon at ng Kongreso ang kapasidad ni Austin na pamunuan pa ang depensa o pandepensang departamento ng kanilang bansa sa kabila yan ng mga umuusbong na gulo at rebelyon. Noong Enero 1 pa nitong nakalipas o nitong kasalukuyang taon po mga kabomba at Crester Nation, isinugod sa ospital si Austin, ngunit isinapubliko ng kalihim ang lagay ng pangkalusugan nito lamang Martes sa parehong araw kung kailan umatake ang Houthi rebels sa Red Sea.
Patuloy na nagbibigay ng direktiba si Austin noong nagsagawa ng retaliation strike ang United States at United Kingdom sa Houthi rebels noong Webes kahit na nagpapagaling pa ito sa ospital. Sinabi naman ni Pentagon Press Secretary Major General Pat Ryder na real-time na mababantayan at binabantayan ni Austin ang mga kaganapan ng hukbong pandigma ng kanilang bansa. Bukod sa mga kagamitang medikal, may mga classified equipment din na nakaset up sa hospital room ng naturang Defense Secretary. May mga nakasuporta din ni staff at aides kay Austin sa loob ng kanyang silid, kaya naman patuloy pa rin ang kanyang pagtatrabaho pa bilang kalihim ng United States of Defense. 18 minuto makalipas ang 12 ng tanghali. Nakatakdang ipadala ni United States President Joe Biden ang kanyang unang trade and investment mission sa Pilipinas sa Marso 11 ng taong kasalukuyan. Sa isang pahayag, sinabi ni White House National Security Council spokesperson Adrienne Watson na ang delegasyon ay pangunahan ni Secretary of Commerce Gina Raimundo at nasa Maynila hanggang Marso 12 para makipag-ugnayan sa Filipino stakeholders. Aniya, ang pagbisita at ay magpapatibay sa Pilipinas bilang isang key hub para sa mga regional supply chain at mataas na kalidad ng pamumuhunan. Sinabi ni Watson na ang misyong pangkalakalan ay sumusunod sa pangako ni Pangulong Biden kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isulong ang ugnayang pang-ekonomiya ng Estados Unidos at Pilipinas at kinikilalang international na mga karapatan sa paggawa. Nauna nang sinabi ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, na sa magiging bahagi rin ng misyon ang isang kinatawa ng Estados Unidos International Development Financial Corporation. Nauna nang ibininyag ng envoy na ang Estados Unidos ay nag-aalok nga ng tulong para matigil o natigil na Mindanao Railway Project. Ang trade mission ay dumating din pagkatapos ng paglagda ng 123 agreement na magbibigay daan para sa mga proyekto ng nuclear power sa pagitan ng Pilipinas at bansang Amerika. Ang 123 agreement na nilagdaan noong Nobyembre 2023 ay nagpapahintulot sa paglilipat ng impormasyon, nuclear material, equipment at mga bahagi ng direkta sa pagitan ng dalawang estado. Itinanggi naman ni Batangas Governor Hermelando Mandanas ang ulat na nagsasabing siya ay itinalaga bilang bagong Executive Secretary kapalit yan ni Chief Justice Lucas Bersamin. Nang humingi ng kumpirmasyon sa pamagitan ng isang mensahe, sinabi ni Mandanas na hindi ito totoo. Giit niya wala raw kahit imbitasyon na natatanggap ang kanyang panig para maging Executive Secretary. Kaya walaan niyang dapat tanggapin kung wala namang offer at dagdag pa ng naturang gobernador. Bilang vice-gobernador naman, otomatikong papalit si Vice Governor Mark Leviste bilang punong ehekutibo ng probinsya kung sakaling magiging totoo man ang naturang usapin tungkol sa appointment ni Mandanas. Samantala, nakumpleto na ng Department of Public Works and Highways ang higit 72 million pesos na flood control project sa Alaminos, Pangasinan. Ayon kay Department of Public Works and Highways Region 1 Director Ronnie Ornel Tan, nagpapatunay lang ito ng kanilang commitment na protektahan ang lupang sakahan mula sa mga kalamidad. Paliwanag ng opisyal, magbibigay ito ng naturang proyekto ng harang tuwing mataas ang tubig sa Alaminos River. Makatutulong din ito para maiwasan ang pagbaha sa mga kalapit na tanimang lugar, lalo na pag mayroong masamang bagyo o masamang panahon o bagyo. Kasabay nito, direkta ring mapoprotektahan nito ang mga sakahan sa paligid ng Alaminos River. Ang nasabing proyekto naman ay pinondohan umano ng 2022 General Appropriations Act. Bombo International News. Nagsampa ng kaso ang mga Jewish student at mga guro laban sa Harvard University dahil sa anti-Semitism.
Kinukonsente umano ng Harvard ang diskriminasyon at karahasan sa mga Jewish students na mas lumala pa simula noong Oktubre 7 na petsa kung kailan binomba ng Hamas militants ang Israel na kumitil naman sa buhay ng libo-libong mga inosente. Kabilang na sa mga nagsampa ng kaso ay ang mga mag-aaral na kabilang din sa organisasyon na Against Anti-Semitism Incorporated na ayon sa kanila, lumalabag na ang universidad sa civil rights ng mga Jewish students. Ayon pa sa abogado na si Mark Kazowitz, ay dapat dinggin ng korte ang mga isinampang kaso ng Jewish students at professors sa Harvard dahil hindi anyang magkukusa ang paaralan na resolbahin ang anti-Semitism cancer sa universidad kung hindi ito aabot sa paghahain ng kaso. Patuloy naman na nananawagan ng United States Department of Education sa mga kolehiyo na maaari silang tanggalan ng federal fund kung mapapatunayang sa kabilang sila sa mga ipinagsasawalang bahala ng mga paaralan ang anti-Semitism at Islamophobia. Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, matagumpay na nasagip ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard o District Southern Mindanao ang dalawang United States citizen nalulan ng isang na-stranded na yate sa bahagi ng katubigang sakop ng Davao Oriental. Tinukoy ng mga otoridad ang naturang yate na Pleasure Yacht Apakalu na napag-alamang nagmula pa sa bansang Indonesia at patungo sana sa Davao City para sa custom and immigration clearances. Sa ulat, agad na rumisponde ang patrol boat ng Philippine Coast Guard na BRP Panglao matapos na makatanggap ng report hinggil nga sa pagkakaroon ng engine failure ang naturang yate habang naglalayag sa layong 8.8 nautical miles west-southwest ng bayan ng Surup sa munisipalidad ng Governor Generoso, Davao Oriental. Dahil dito ay agad na nag-deploy ng mga tauhan at rescue vessel ang Philippine Coast Guard para magsagawa ng towing at search and rescue operations para rito. Ayon kay Coast Guard Captain George Maganto, sa kasagsagan ng kanilang operasyon ay bahagyang nakaranas din ang kanilang mga tauhan ng ilang pagsubok sa karagatan bago marating ang naturang lugar, ngunit yun pa man ay naging matagumpay pa rin ang kanilang misyon. Samantala sa ngayon ay nasa mabuting kalagayan na ang mga individual na sakay ho ng nasabing yate na nirescue ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Samantala, emosyonal ang mga residente ng Barangay 877 at Barangay 878 sa lungsod ng Maynila habang pinapanood ang demolition team na winawasak ang kanilang mga bahay doon sa Paco Roman Street at Siquia Street. Nagkaroon ng tensyon sa lugar habang naglalagay ng barikada ang mga residente para pigilan ang demolasyon o demolition team na sirain ang kanilang mga bahay na sa harapan po yan ng mga tauhan ng Manila Police District. Ayon sa mga otoridad, ang lugar kung saan ginawa ang mga bahay o itinayo ang mga bahay isang pribadong pag-aari. Naglabas na rin ang Korte Suprema ng pinal na kautusan para sa pagkatanggal ng istruktura sa naturang lugar. Tiniyak naman ng may-ari na magbibigay ito ng cash assistance sa mga apektadong pamilya ng naturang demolition. Nagkalat naman sa gilid ng kalsada ang mga gamit ng ilang residente habang tinitingnan at pinapanood ang kanilang bahay na sinisira. Problemado naman ito kung saan sila tutuloy ngayon na wala na silang uuwian. Bombo Sports News. Sa ating balitang pampalakasan, nagpahayag ng interes si Australian National Team Coach Brian Goorjian na maging head coach ng Gilas Pilipinas. Ito ay matapos na dumating sa kanyang kaalaman mula sa Sabahang Basketball ng Pilipinas na hindi pa sila nakahahanap ng coach ng national basketball team ng bansa. Nasa bansa kasi ang 70 anyos na Australian coach dahil sa nagsisilbing consultant ng Strong Groups Athletes na pinamumunuan ng head coach na si Charles Chu. Dagdag pa ng Australian coach na bukas ito sa pag-coach ng Gilas
kapag natapos na ang coaching contract niya sa Australian National Basketball Team ng hanggang Paris Olympics sa buwan ng Hulyo. Nasaksihan kasi nito ang hilig ng mga Pinoy sa basketball dahil naging coach na rin ng Bay Area na guest team ng Philippine Basketball Association. Kung hindi man pala rin ay maaari rin itong maging coach ng anumang Philippine Basketball Association team dito sa ating bansa. Sa dagdag pa mga pag-uulat ng babala ang Food and Drug Administration sa publiko laban sa pagbili at pagkonsumo ng ilang produktong pagkain na hindi sumailalim sa proseso ng pagsusuri ng naturang ahensya. Ang Food and Drug Administration sa pamagitan niya ng online monitoring at post-marketing surveillance ay kinumpirma na ang ilang mga produkto na kumakalat ay kulang sa tamang registration. Gayon din na walang kaukulang Certificate of Product Registration na inilabas mula sa naturang administrasyon. Sa ilalim ng Republic Act No. 9711 na kilala rin bilang Food and Drug Administration Act of 2009, muling iginiit ng kagawaran na mahigpit na ipinagbabawal ang paggawa, pag-import, pag-export, pagbebenta at iba pang mga kaugnay na aktibidad ng mga produktong pangkalusugan ng walang kaukulang otorisasyon. Binigyang diin din ng ahensya na ang mga hindi rehistradong produkto na ito ay nagdudulot ng mga potential threats dahil yan sa kalidad at kaligtasan nito na hindi natiyak sa pamamagitan niya ng tamang proseso at pagsusuri ng naturang kagawaran. Hinimok naman ng Food and Drug Administration ng lahat ng mga kinuukulang establishmento na huwag ipamahagi, i-advertise o ibenta ang mga tinatawag na violative food products hanggang sa makuha nila ang kinakailangang Product Notification Certificate. Pinayuhan ng mga mamimili na mag-ingat sa pagbili ng mga produktong pagkain at suriin ng wasto kung ito ba ay registered at sertipikado ng naturang ahensya upang matiyak yan na ang kanilang pagsunod ng sa mga produkto at sa mga pamantayang itinakda para sa kalusugan at kaligtasan ng mga kinauukulan. Datos na inilabas naman ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation kahapon, nasa 10 motorista ang naisyuhan ng traffic violation tickets nang dahil sa hindi otorisadong paggamit ng EDSA busway matapos ang operasyong isinagawa ng naturang komite sa bahagi ng Ortigas at Magallanes. Mayroong 36 na mga motorista rin ang nahuli sa nasabing lugar nang dahil din sa paglabag sa traffic signs. 7 naman ang arestado nang dahil sa obstruction, habang 5 naman ang nahuli nang dahil sa pagsakay ng mga pasahero sa mga hindi otorisadong lugar. Kung maalala, nitong Huwebes lamang ay may nahuli rin ang matauhan ng Metropolitan Manila Development Authority na may mga sasakyang pag-aari ng isang senador at kongresista nang dahil sa paggamit ng EDSA busway. Paliwanag ng ahensya, piling mga opisyal lamang kasi ng gobyerno ang pinahihintulutang gumamit nito tulad ng Presidente, Vice Presidente, Senate President, Speaker of the House of Representatives at Chief Justice of the Supreme Court. Habang tanging ang mga on-duty ambulance, fire trucks at police cars lamang ang pinahihintulutan ding makagamit ng naturang daan. Samantala, kaugnay nito ay muli namang ipinaalala ng Metropolitan Manila Development Authority na sa ilalim ng Regulation number 23-002 ng ahensya ay tinataasan pa ang multa sa bawat paglabag sa traffic violation ng parehong public at private vehicles kung saan nagkakahalaga ng sa 5,000 pesos ang sisingilin para sa unang paglabag. Para naman sa pangalawang paglabag, abay 10,000 pesos plus 1 month suspension ng driver's license at kailangan din itong sumailalim sa road safety seminar. Sa pangatlong opensa, maaaring magbayad ang naturang motorista na lumabag ng 20,000 pesos. Kadagdag na pati na ang 1 taong suspensyon ng kanyang driver's license. Habang sa pang-apat na paglabag naman ay maaaring magmulta ng 30,000 pesos. Pati na itong rekomendasyon sa Land Transportation Office para alisin o idiskwalipika na itong driver's license.
Sa iba pang mga balita sa oras na ito, may sangkaterbang ilegal na droga. Itong nasabat na motuhan ng Philippine Drug Enforcement Agency dyan sa may bahagi ng Zamboanga City. Ito ay matapos ang ikinasang drug buy-bust operation ng mga operatiba noong nakaraang Enero 10 taong 2024. Diyan ho sa may bahagi ng Purok 11, Acacia, Barangay Calarian, Zamboanga City, na nagresulta naman sa pagkakakumpiska ng nasabing nasa mahigit 4 na kilo na hinihinalang shabu na tinatayang may katumbas na market value na nakakahalaga sa 27.2 million pesos. Kaugnay nito ay nasa kote rin ng mga operatiba ang 4 na sospek na kinilala namang sina Nadsmar Abdul, 38 anyos, Noraline Abdul, 38 anyos, si Wahil Hala ng 38-31 anyos at Ben Basaludin, 33 anyos. Na-recover mula sa naturang mga sospek ang 1,000 piso na ginamit na budel money sa isinagawang buy-bust operation. Samantala dahil dito ay naharap ngayon sa mga kasong paglabag sa Section 5 o itong pagbibenta ng iligal na droga at Section 11 o itong possession ng iligal na droga at Article 2 ng Republic Act 9165 o itong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga naarestong sospek. Sa pagkakataon ito ay makapanayam natin si Lieutenant Colonel Rodrigo Lutao Jr., ang tagapagsalita ng Northern Luzon Command ng Armed Forces of the Philippines. Colonel, matanong ko lamang, kumusta na ang mga naging accomplishment ng Northern Luzon Command, partikular na sa mga isinasagawan yung patrol operation sa katubigan, kalupaan at maging sa mga operasyon nyo sa panghimpapawid? Sir, sa ngayon po at sa lahat ng ating mga tagapakinig, base nga po doon sa sinabi ninyo na kalupaan, sa kalangitan at sa mga karagatan, sa kalupaan po ay yung mga pinakamarami nating nagawang security operations. So, sa nagdaan pong taon, 2023, nakapagtala po tayo ng humigit kumulang 300 na brigade and battalion na security operations po dito po sa gitnang Luzon at saka sa Hilagang Luzon. Then doon naman po sa air patrols natin, nakapagtala po tayo ng sobra-sobra actually po doon sa target kasi umabot po tayo ng 100 times air patrols. Then sa karagatan naman po umabot tayo ng 56. Higit din po ito kaysa inaasahan natin na target. So dahil po sa dami ng ating mga operational activities mula sa kalupaan, karagatan at kalangitan na napanatili po natin ang kapayapaan sa buong area po ng Northern Luzon at saka po dito sa mga maritime areas natin sa territorial defense. Kagaya po dyan sa Bao de Masinloc na ang tawag po natin dyan is Maritime Area 1. Then yung Maritime Area 2 po natin is sa Batanes Group of Island. At ang pangatlo namang Maritime Area is yung doon po sa Philippine Rise. So lahat po ng mga lugar na yon, mga karagatan na yon ay naiikutan ng ating mga barko at ang ating mga eroplano. Colonel, para sa kaalaman na rin ng ating mga kababayan, partikular na sa mga tagapakinig at manonood ng Bombo Radio Philippines, gaano po ba kaimportante na nagsasagawa tayo nitong tinatawag na patrol operations, security operations, military operations sa ating mga area of responsibility, Colonel? Ato na protektahan yung ating bansa at ating mga mamamayan laban po sa mga kaguluhan. Sa kalupaan po mula dito sa gitnang Luzon at hanggang sa Hilagang Luzon, dahil po sa marami at agresibo nating security patrols, na pipigilan po natin yung mga posibleng karahasan. Dahil kahit napakanipis na po ng bilang ng ating mga kalaban, yung mga kumakalaban sa gobyerno,
may mga chances pa rin po sila na pwedeng makagawa ng mga hindi kanais-nais na kagaya po ng mga extortion, yung pagre-recruit nila at yung kanilang masidhing hangarin na recovery efforts doon sa mga lost grounds na ginagalawan nila before. So, hindi lang naman po sa kalupaan, actually dito po naman sa karagatan at sa himpapawid is napakahalaga din po na ipakita natin sa ating mga karatig bansa at sa buong mundo na hindi tayo nagpapabaya sa ating teritoryo. Kasama po yan sa mandato ng Armed Forces to protect the nation's people, the integrity of the state and the sovereignty of the national, something like that, sir. So, hindi po natin pinapabayaan yung ating mga trabaho. So, normal lang po yun sa mga gawain ng Northern Luzon Command. So far, Colonel, sa mga patrol operations po natin sa himpapawid at mga karagatan, wala naman po ba tayong na-encounter na anumang problema, Colonel? So far, sir, wala naman po tayong naitala na mga problema. Actually, yung mga naitatala po ng mga mangingisda na minsan inawawala dahil sa masamang panahon is nakakatulong po yung Armed Forces doon sa ating Coast Guard at sa Philippine Navy para sa rescue and retrieval operations po. So malaking-laking bagay po yung ating mga gawain sa karagatan upang maproteksyonan at least kung hindi naman masawa tayong mga aksidente, katulong tayo para ma-minimize lahat yun. Colonel, may katanungan rin ng aking kapartner dito, si Bombo Marlene. Bombo Marlene, go ahead. Colonel, balikan ko lamang po yung inyo pong una nang nabanggit kanina, no, yung nabigyang daan po ninyo pahinggil dito sa insurgency o ito pong internal security operations na natin dito sa Kalupaan. So far, ano po ba yung mga naging accomplishment na ng inyo pong hukbo ukol dito? Insurgency campaign po ng Northern Luzon Command, kukunti lang naman po yung ating na-accomplish. Actually, hindi po ito namin ipinagmamalaki dahil kagaya po nitong mga napatay na mga terorista, umabot po sa 15 lahat. So, kahit ganun po ang nangyari, kahit kami masama din ang loob namin dahil kababayan natin sila, kapwa Pilipino. So, mayroon naman pong apprehended or nahuli, umabot sa 20. Then yung sumurrender po is umabot sa 82. So in total, mayroon po tayong humigit kumulang 120. So doon naman po sa kanilang mga baril, nakapagtala po tayo ng 145 surrender po at captured po yung iba. So manipis na po talaga yung kanilang organisasyon at dahil nga po sa lawak ng kanilang ginagalawang kalupaan, parang isda po yan eh. Ang isang tilapia na lumalangoy sa Pacific Ocean is napakahirap hanapin. So, ganun po ang nangyayari sa atin. Pero, gayon pa man is, yan po yung ating mga na-comply noong nagdaang taon po. I understand po, mayroon po tayong mga binabatay, mga front, itong mga rebelding grupo. Sa ngayon po ba, numinipis na po ba yung bilang nila? Pwede niyo po bang i-disclose sa amin o ibahagi sa amin yung inyo pong monitoring po pahinggil dito sa kanila? Kagaya po nung committee sa probinsya ng Isabela, actually po, ang tawag natin dyan is na-dismantle na sila noong nakaraang taon. Then meron din naman po yung manipis na rin yung kanilang numero, yung Ilocos Cordillera Regional Committee, yung Cagayan Valley Regional Committee, at saka dito po sa Central Luzon, yung committee sa Rehiyon Gitnang Luzon. So halos hindi na po natin sila maramdaman sa kasalukuyan. Pero yun po, hindi tayo nagiging complacent at tuloy-tuloy po yung ating ginagawang security operations at security engagement po doon sa ating mga kababayan na yung mga masisipag mag-provide sa atin ng informasyon sa kasalukuyang kinalalagyan ng ating mga kalaban po sa gobyerno. So pag may mga engkwentro po ganito, usually galing po talaga sa civilian yung aming informasyon. Banggit niyo na nga po, no, Colonel, na galing sa civilian kadalasan yung inyo pong natatanggap na impormasyon. Pahingil dito pa rin sa ating pagtugon sa insurgency. So far po, kamusta po yung kanilang pakikibahagi itong mga civilian na ito sa inyo pong kampanya para mapigilan po itong paglawak pa lalo ng insurhensya po na talagang ating pinipilit na mapigilan at matugunan po dito sa ating bansa?
Actually po nagpapasalamat kami lalo na po sa mga local government units at sa lahat po ng ating mga stakeholders dahil po sa ginagawa nating tuloy-tuloy na mobile community support and sustainment operations noong nakaraang taon. Nakapagtala po tayo ng 362 terrorist supporters who withdrew support from the communist terrorist group. And mayroon pong naitala na 486 na nakapag-avail ng benefits mula po sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program. At mayroon naman po tayong mga proyekto galing po doon sa Support to Barangay Development Program projects na ito po ay pinunduhan ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na 119 na proyekto. So karamihan po dito, farm to market road, mga health center, ang iba mga eskwelahan po, mga patubig, yung mga maiinom, at iba-iba pa pong proyekto, sir, na mapapakinabangan talaga ng ating mga kababayan, lalo na po doon sa mga remote areas. So ang atin pong pakikitungo sa mga civilian entities natin is napakahalaga upang maisiwalat natin yung mahalagang impormasyon upang maimulat yung ating mga kababayan doon sa recruitment activities ng communist terrorist group, and of course po maipaalam natin sa ating mga kapwa Pilipino yung mga magagandang programa ng ating pamahalaan. So yun po, sir, ang ating mga magagandang adhikain sa nagdaang taon na itutuloy natin hanggang sa kasalukuyan. Colonel, bilang panghuli, baka meron kayong nais ibahagi o mensahe sa ating publiko. Go ahead, Colonel. So sa lahat po ng ating mga kababayan at doon po sa mga grupo na patuloy po ang pagkilos laban sa ating pamahalaan, wala pong pangit na programa ang ating gobyerno. Ngayong bagong taon po, dapat maganda po yung ating simula sa paghahangad ng tunay na kapayapaan para sa pag-unlad ng ating bayan at saka yung walang masalimuot na mga pangyayari hindi lang sa sarili ninyo at sa pamilya kundi lalong-lalo na po sa buong Pilipinas. So pinasasalamatan ko po lahat ng ating mga kababayan, yung mga sibilyan, yung masipag na nagbibigay ng impormasyon sa ating pamahalaan at sumusuporta sa maayos at magagandang programa ng ating pamahalaan. Lalo na po sa inyong himpilan, sir. Maraming salamat at sana po ituloy natin ang pagtataguyod ng kapayapaan, kaunlaran at pagkakaisa. Isang mapayapang umaga pong muli at maraming salamat. Maraming salamat, Lieutenant Colonel Rodrigo Lutao Jr. Mga kabombot ka, Sir Nation, nakapanayam na nga natin ang tagapagsalita ng Northern Luzon Command ng Armed Forces of the Philippines. Walang iba, si Lieutenant Colonel Rodrigo Lutao Jr. Sa mga sandaling ito, mga kabombot ka, Sir Nation, kumuha naman tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga provincial stations sapagkat ito hong sinulog sa kabataan sa dakbayan na gaganapin ngayong araw. All set na raw sa kabila ho yan ng pagbagsak ng LED wall dyan sa may Cebu City Sports Center. At libu-libong tao may inaasahang dadagsa upang masaksihan ang naturang aktibidad. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Gaganapin ngayong araw ang sinulog sa kabataan sa Dakbayan sa Cebu City Sports Complex na lalahukan ng 12 contingents na mula sa iba't ibang barangay ng Cebu na taos-pusong maghahandog kay Senior Santo Niño. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Cebu City Councilor Joy Pesquera, magsisimula ang street dance sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan ng 1:00 ng hapon na dadaan sa Pidal Rosario at Osmeña Boulevard at magtatapos sa Cebu City Sports Center. Dagdag pa nito na bago makarating sa CCSC ay magkakaroon pa ng street dance na magkakaroon ng 3 judging sites, isa sa Imus Avenue habang ang pangalawa naman ay sa intersection ng Imus at Sicatona Street. Pagkatapos ng street dancing, susundan ito ng showdown sa 2:00 ng hapon. Kaugnay nito, nagsagawa ng opening salvo ang lokal na pamahalaan ng Cebu sa Sinulog 2024 na pinangunahan ni Cebu City Mayor Michael Rama. Siniguro naman ni Pesquera na all set na ang gaganaping sinulog sa kabataan sa Dakbayan mamayang hapon kahit paman sa naitalang pagbagsak ng LED wall noong Enero 11, 2024 sa CCSC. Nabatid na ang mga contingents ay galing
sa Barangay Banilad, Barangay Binaliw, Inayawan, Guadalupe, Mabolo, Barangay Suba, Labangon, Barangay San Roque, Barangay Subang Dako, Barangay San Nicolas Proper, Tipadilla at Tribo Divinohanon. Residents, those who want to watch the sinulog sa Tacbayan and stay along the street will start at 2 o'clock yung ritual showdown sa Grand City Sports Center. Ating napakinggan si Cebu City Councilor Joy Pisquera. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Alea Patenio para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman hong Cagayan Valley Medical Center, tiniyak kay Health Secretary o Undersecretary Vergere ang kahandaan sa magiging epekto ng El Nino phenomenon sa bansa. Ang balitang yan itinutukan ng Bombo Radio Tugigaraw. Nakahanda ang Cagayan Valley Medical Center bilang pangunahing referral hospital sa Region 2 at karating na riyon kaugnay sa magiging epekto ng El Nino. Ito ang tiniyak ni Dr. Cherilu Antonio, Chief Medical Professional Staff ng CVMC, sa pagbisita ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa naturang healthcare facilities. Ayon kay Antonio, may sariling water system at water refilling station ang naturang pagabutan kung kaya hindi magiging problema ang tubig para sa mga pasyente at empleyado. Mayroon ring sariling oxygen generating plant ang CVMC na may solar system at generators na magagamit sakaling magkaroon ng malawakang brownout sa tagtuyot. Binigyang diin ni Yusek Vergere ito yung paghahanda sa nalalapit na tagtuyot, no? Matatandaan ang Tugigaraw po ang isa sa mga hottest spot ng ating bansa, kung kaya ang CVMC ay ito, no, na i-strengthen, no, pagiging patatag, kasi gusto natin na hindi nawawalan ng tubig, no, at hindi na nawawalan ng elektrisidad. Bukod dito, binigyang din ni Vergere ang 8-point action agenda sa ilalim ng liderato ni Health Secretary Ted Herbosa at ang pagpapalawak pa ng serbisyong medical tulad ng pagsasagawa ng medical at surgical mission sa labas ng paggamutan. Si Vergere ay dumalo sa isang seremonya sa formal na pag-upo ng bagong Regional Director ng DOH Region 2 na si Dr. Nika Hao bilang kapalit ni Dr. Amelita Pangilinan. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang pinsala naman ng sunog sa e-trike charging station doon sa Boracay, umabot raw sa humigit kumulang 18 million pesos. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Kalibo. Umabot sa mahigit kumulang 18 milyong peso ang naging pinsala ng sunog na sumiklab sa isang charging station ng electric trike o e-trike sa sitio Diniwid, Barangay Balabag sa isla ng Boracay. Ayon kay FO1 Sky Saluten, arson investigator ng Bureau of Fire Protection or BFP Boracay, nasa 40 hanggang 50 pampasaherong e-trike sa parking lot ng Core E-Trike Motors Corporation ang naabos sa sunog. Nadamay pa dito ang 2 bahay at isang sari-sari store. Nasa 10 e-trike lamang umano ang napailabas ng mga tauhan ng naturang establishmento dahil mabilis na kumalat ang apoy sa lakas ng hangin sa lugar. Nagsimula ang sunog dakong alas 2:32 ng madaling araw at umabot ng 1 oras at kalahati bago ito naapula o eksaktong alas 4 Gs ng umaga. Nakatulong rin umano sa pag-aapula ng apoy ang pagbabayanihan ng mga residente sa lugar at fire responders sa isla. Wala namang napaulat na nasugatan sa insidente. Aminado ang BFP na bahagyang nahirapan sila sa pagresponde sa lugar dahil maliban sa makitid na daan ay marami pa ang mga mababang kable. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng BFP sa pinagmula ng apoy at sanhi ng sunog. Mga around 40 e-trikes po yung nasunog, sir. 40 to 50 e-trikes. Yung nadamay po, sir, sa sunog is may 2 bahay po, isang sari-sari store po. Mabilis lang po nasunog yung e-trike po, sir, kasi dikit-dikit at madali lang masunog kasi gawa siya, sir, sa fiber or plastic ata yun, sir. At mabilis talaga po nag-spread yung sunog po. Medyo nahirapan kasi kami, sir, ng konti lang naman kasi maliit yung dadaanan at maraming cable po, sir, na mababa. Si FO1 Sky Saluten, arson investigator ng Bureau of Fire Protection or BFP Boracay sa kanyang naging
pahayag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo PH, Jemima Silori nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito naman noong si Representative Franz Castro, abay nadismaya at ikinalungkot ang pagbasura sa hinihaing reklamo laban kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Alamin natin ang kabuuan ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radio Legazpi. Ikinadismaya at ikinalungkot ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro ang pagbasura ng piskalya sa isinampang reklamo na grave threat laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi sa Mambabatas, sinabi nito na tila binaliwala lamang ng korte ang pagbibigay ng hustisya sa mga katulad niya na pinagbabantaan ng buhay. Kung nagawa umano ito ng dating Pangulo sa isang mambabatas, ay siguradong mas madali pang pagbantaan ng mga ordinaryong mamamayan. Sa kasalukuyan ay nakikipag-usap pa umano si Castro sa kanyang mga abogado para sa mga susunod na hakbang. Subalit nilinaw na wala pang natatanggap na kopya ng desisyon ng Quezon City Prosecutor's Office. Samantala, siniguro naman ni Castro na patuloy niyang ipaglalaban ang karapatan ng mga mamamayan na patuloy na nakakaranas ng pagbabanta sa buhay at mga pang-aabuso. Feeling ko talagang hindi natin nakukuha yung hustisya dito dahil ito malinaw na pagbabanta yan sa buhay ko, no, at sa kasigurihan din ng aking pamilya, pero binaliwala ng korte. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela, Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Tara, dagdagan pa natin ang mga pag-uulat mula sa mga lalawigan dahil mayroon daw isang service ambulance at isang motorsiklo ang nagkasalpukan doon sa bayan ng San Quintin sa Pangasinan. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Nagsalpukan ang isang motorsiklo at isang service ambulance sa bayan ng San Quintin dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Captain Charis Pacheco, ang Public Information Officer ng San Quintin Municipal Police Station, nangyari ang insidente bandang alas 11 ng gabi sa Barangay Poblasyon sa naturang bayan. Lumalabas naman sa investigasyon ang service ambulance na minamaneho ni Ricard Mercado, 47 anyos, mula sa Barangay Dibucao sa Aurora ay patungo sa Silangan, ngunit pagdating sa kanto ng Barangay Ramirez Street sa poblasyon sa bayan ng San Quintin, biglang tumawid ang motorsiklo na siyang sumalpok naman sa ambulansya. Napag-alaman din ng parehong lango sa alak at walang suot na helmet ang dalawang sakay ng motorsiklo na kinilalang sina Rolando Obilio, 47 anyos. Angkas nito si RJ Ramirez, 36 anyos na parehong residente ng naturang bayan. Bilang resulta, nagtamo ang malubhang pinsala sa ulo ang dalawang sakay ng motorsiklo at agad din namang isinugod sa ospital dito sa lawigan ng Pangasinan sa bayan ng Tayug. At sa kasalukuyan, ayon kay Pacheco, ito na ang pangalawang kasong naitalang vehicular traffic incident sa kanilang bayan. Ambulansya po ay ambulansya po ng Aurora at yung isa po ay walang lisensya, yung Honda Click. Ang nakasakay po doon ay investigation po natin, yung sa motor ay under influence po ng liquor. Tapok po niya yung nasa sumalpok po sa ambulansya. Mabilis din, siyempre ambulance po yun, mabilis po yun. Kaya hindi na niya nakita din yung paparating na motor. At sa kasamang palad, nagkaroon din po ng 20 severe head injuries kasi yung motor, which is yung mga driver and passenger ng motor is nakainom din po ng alak. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula naman ho dyan sa may Bombo Radio Vigan, etong isang senior citizen nasawi matapos hinulog ng isang lalaking nasa may depresyon. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Vigan. Dead on the spot ang isang senior citizen na inihulog ng isang lalaking may depresyon mula sa second floor ng Vigan City Public Market. Nakilalang biktima na si Rosario Rabang Regua, 74 years old, residente ng Barangay Fatima, Vigan City, habang ang suspect ay si Angelo Garcia Pido, 22 years old, residente ng Barangay Tayak, Bantay.
Sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radyo Vigan kay Police Captain Alex Kiday ng Vigan City Police Station, nagkasalubong umano ang dalawa at nag-usap saglit nang bigla na lamang kinarga ng suspect ang biktima at inihulog ito sa baba. Pisak naman ang ulo ng biktima na siyang sanhi ng kanyang pagkamatay. Pagkatapos ng insidente ay tinangkap ang tumakas ng suspect ngunit nahuli rin ito ng mga otoridad sa pamamagitan ng hot pursuit operation. Ayon naman sa manang suspect, may depresyon ang kanyang anak at kasalukuyang sumasailalim ito sa medikasyon. Sa ngayon ay inihahanda na ng kapulisan ang kasong homicide na isasampa laban sa suspect. Habang ang biktima natin isang kargador sa Vigan Public Market at nung nasalubong niya yung biktima, nag-usap sila ng sandali at walang pasabi na bigla niyang binuhat at ihulog ang biktima doon sa baba ng public market. Sikon sa ama ng suspect, mayroon daw siya ng depression at kasalukuyang umiinom siya ng gamot, under medication siya. Base sa panlang doktor, yung ulo niya ang nabasag. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vigan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bago ang ating orasyo impirata, mga karobot ka Sir Nation, nais namin kayong imbitahan na maliban sa Bombo News Center, abay maaari rin po ninyong matunghayan ng ating 31 fully digitalized at AM at FM stations. Para sa karagdagang mga balita at mahalagang impormasyon, manatiling tumutok sa mga social media live ng ating mga istasyon. Para ho sa ating mga Cebuano, nariyan ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, ang Bombo Radio Butuan, at ang Bombo Radio General Santos. At para naman sa ating mga kababayan na Ilonggo, nariyan ho ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo at Star Nation, narito pang orasyo impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na din sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Unto sa DWFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Gladwin Gustilo, ang Filipino-made modernized traditional jeepney suportado sa No to PUV Coalition. Panay, kaysa ikumpara nimo kuno sa mga imported minibus. Kung madumduman sa aton sining mga kabombo na istoryahan man sa bahin karon sa Department of Transportation ining
acquire abi sang mga Filipino-made modernized traditional jeepney para kuno makabulo barato ikumparar nimo sa mga malahalon nga mga modernized imported minibus. Check ta si Bongbong Gladwin Gustilo. Glad sa report, please come in. Bongbong Champ, suportado no, sa mga transport groups sa syudad kaga probinsya sang Iloilo, ilabi na ang No to POV Coalition Panay, ang modernization basta hindi lang amat-amat dulaon bala Bongbong Champ ang mga traditional jeepney nga naging tatakman sa Pilipinas. Sa interview sang Bombo Radio kay Mr. Elmel Foro, ang lead convener sang No to POV Peace Out Coalition Panay, iyabalagin pahayag Bombo Champ, mas kumpiyansa sila sa kalidad sang modernized traditional jeepney nga obra sa mga Pinoy. Ti pahayag pa ni Bombo Champ sang nagapadulong sila sa Kongreso para sa inquiry, personal sila nga naka-experiensya man sa pagsakay sa modernized traditional jeepney nga kaangay man sang modernized minibus Bombo Champ, may wifi man ini, closed circuit television, automatic nga pretahan kag air condition man ini. Itisono pa kay Poro, nagabalor lang ini sang 900,000 kung bayaran sang bulanan ini Bombo Champ, yara lang sang 7,000 pesos. Ikumparar sa 2.4 to 2.8 milyon nga imported bus nga yara sa 37,000 at to 40,000 ang balayran no taga-bulan. Naibaluan Bombo Champ ang modern jeepney nga ginhimo mismo sang asosasyon sang Committed Transport Organization Nationwide o CONACTO na corporation. Titugang paniporo diri ang may ara man sa mga China-made ng mga salakyan amo pagid ipilit bala Bombo Champ ang ipabakal sa mga operators. Tisunod sa iya, pwede man kita bala maka-manufacture sang lokal, makabulik pa sa aton kaugalingon ng mga manufacturers kag makatag pa sa trabaho sa mga Pilipino. Nagatanyag sang mas barato ini Bombo Champ nga electricity powered ini nga modernized traditional jeepney sa mga driver kag operators diri sa Pilipinas. Ti mayara sang isa ka electronic door ang natuo nga bahin sang salakyan, mayara man ini sang ramp or para sa mga person with disability nga or sakaan bala Bombo Champ kag sa mga senior citizen. Ti air condition man ini kagami ara man nga non-air condition nga unit. Ti dugang pa diri ni Poro, dako gid ang ila suporta sa amo nga Filipino-made nga traditional jeepney bangod makapaayo ini sa sektor sang transportasyon kag kayuhan man sang commuters. Team ayo pa sinisuno sa iya bangod gindisenyo ini ilang environment friendly, hindi kaangay sang kadamaan sang imported minibus nga nagaguba gilayon ang aircon kag hindi mabudayan ang mga operators Bombo Champ pangita ang sang pyesa at tungod mabakod ini. Ayari bala pamatian nato ng payag ni Mr. Elmer Foro, ang lead convener sang No to POV Peace Out Coalition Panay sa ato na interview. Bongbong Gladwin, no? ang Filipino nga model, no? Sa modernized jeep nga actually ang itsura sinido isa ka traditional jeepney nga ginpataas lang kag ang pertahan ginbutang sa kilid para mag-comply no, sa gusto iset ang atong gobyerno. Inasuportahan gid naton no, inasuportahan naton siya bangod naga-maintain ini no sang heritage no, sang icon sang Pilipinas na kag ikadua ang pinakadako may rason ang mas barato ini no nagalabot lang sa 895 no ang iyang bilis no Francisco Motors no kag kung tansya ko kung diri sa mga latero naton sa Iloilo mas pa kita Bongbong Gladwin so din kita mapili dito sa 2.4 to 2.8 nga kanipis kag may minimum dapat gid importante ato mismo nga produksyon na kag lokal nga industrialisasyon na Bongbong Gladwin. So bali sir lang ang mas maayo ini sa lambalan sang naga-maintain siya sang aton cultural heritage, mas mabakod siya, mas practical saya nga gamiton diri sa Pilipinas kay napamatud-an na ini sa hindi lang dekada kundi century na Bongbong Gladwin no. So hindi makag mas mabakod din no, mas mabakod din no. Makano ka na mapasiguro mo ang kalidad kung comfort ang pag-istoryan mo Bongbong Gladwin di kung
kung pataason ini kagano alas way man ini kinalain, actually mas komportable ini kumpara sa made in China nga nitabanan nga important minibus sa Bombo Gladwin. Ini kaklase, no? Pwede gani inambal nila, pwede gani nga air condition, pwede man nga hindi, no? Pwede sa gusto magbakal kung ano ila choice, no? Wi-Fi ready man ini, no? Kaya actually mo itong gamit namon nga service, no? Sang salakyan, no? Sang ara kami dito sa Congress, sa Congressional Inquiry sa PUVMP Bombo Gladwin. Amo to ang amon ginsakyan nga model, actually mga 800 lang according gani sa study mismo sa mga kongresista naton. Kagagin pa matud-an man ina sang kilala nga manugobra sang traditional jeepney nga Francisco Motors nga tuman dito ang tag-iya. Mas lesser ang pagabayaran mo Bombo Gladwin, no? Sila gani 895 kung ang gobyerno nagahatag sang subsidy nga 250,000 to 280 sa kada kuha sa imported minibus. Kung ihatag ya ini karon sa mga operator nga makakuha sa ano, tipila na lang iguan niya Bombo Gladwin, no? Mga dagan na lang 900, mga 700,000 na lang bili ang bayaran mo. Mas saging compute nila ang mga dagan lang ng mga 7,000 a month kaya mo bayaran Bombo Gladwin, no? Actually, sing tagani mayugin siya, no? Mas mayugin siya. Kaya actually, sunog gani sa Francisco Motors, hindi man kinangkag sa may mga congressman man, no? Nga nagpamatuod, sininga hindi man gani kinanggulan nga mag-consolidate ka Bombo Gladwin, no? Kaya kung amo ni nga model kay mga hindi masarangan gid sa mga individual kag magagmay nga operator sa Bombo Gladwin. Ato nabatian si Mr. Emel Coro, ang lead convenor no to PUV Phase Out Coalition Panay Bombo Chamti, ang inibala nga Filipino made nga modernized nga traditional jeepney, mas nagatanyag ini nga mas barato bala Bombo Champ kumparar mo sa mga imported nga mga minibus nga acquire pa sa China. Bombo Champ, ang mga piyesa sini madali lang pangitaan i-comparar mo sa China nga mga piyesa Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Gladwin para sa number 1 and most trusted radio network in country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Gladwin Gustilo, no? Now, makita naton ang hampanganay karon sang mga may matutuod sini iyang personal or interest sang pipila lamang. Ngaman, sa sano paginduso ang ining Public Utility Vehicle Modernization Program way back 2019 kung hindi ako magsala, no? 2000 last quarter sa 2018 kapasulod kita 2019, so on and so forth sa aton sini nga mga kabombo, no? Ari malanggali nga may ikasarang nga mag-manufacture, maghimo sang isa iya ka mambal naton abiti disinte man nga salakyan, no? Without giving up or eradicating the Filipino culture nga makita naton nga mga salakyan nga kinaandan or nangin tradisyon na naton nga mga Pinoy sa aton sini mga kabombo. Pwede man nila mahimo nga Euro 4 o Euro 5 o galing sa aton sini nga mga kauturan. Diri kag nakita naton nga ang luyag lang niya nga interes sang pipila sa mga nagaduso sini. Amo ang gusto nila iyang mahatagan sang nagakaigo sini iyang katumanan abi, no? Di sa kadugay na nga i-phase out na ang 15-year-old traditional jeepney, so on and so forth, no? Naga-offer man sang subsidy ang gobyerno o galing
kay nagakadapat gid nga mag-import kita, mamakal kita tuya sa iban sini nga lugar sang mga the so-called modernized jeepney sini nila. Pero sang gindala na diri minibus gali. Sus. Oh. Now, isa sa mga problema pagid ang piyesa katulad sa mga China-made nga mga minibus. Kung maguba, hindi dali-dali makayo kay manti. Orderan mo pa, mahulat ka pa sang tsimpo. No? Sa aton sini mga kabombo. Ang presyo is 2.5, 2.7 hasta 2.8 million pesos. Kag utangon. No? Utangon sa mga operator, mapakonsolidate ka na, may show money, so on and so forth. Sa aton sini nga mga kabombo. Ti ang ginabuburan talang riya banwa, amo ang interes sang pipila. No? Interes sa mga hirudes nga nagaduso sining Public Utility Vehicle Modernization Program, hindi kay para nga ma-modernize ang aton sini nga means of transportation diri sa pungsod Pilipinas, kunti para nga makakwarta sila, para nga maka-income sila, para nga makapangumisyon sila. Oh? Ti ano ang requirements for the so-called modernized jeepney? Kinanglan ko no ara sa kilid ang pertahan. Ti Engineer Lagwer, Bombo Omel, ara naman ang pertahan subong sa kilid, no? Mahimo man gali sa mga Pinoy. Sa aton sini nga mga kabombo. And mind you, sa aton sini nga mga tagpalamati. Oh? Sa aton sini nga mga kabombo, ang utok iya sang Pinoy, tama kasangkad. Oh? Tama kasangkad. Ang ingenuity sang Pinoy, no? Sa aton sini nga mga kabombo, sarang kuya nga mahambal nga hindi matupungan. Gaanta ka mo sa example, sa mga motor, oh, sa mga motor bala Bombo Omel. Example ko lang niya, motorsiklo. Ang isa ka Pinoy, makuha sang motor. Makuha sang motor. Ti kalabanan sa mga Pinoy sa aton sini mga kabombo, mangita na sila sang manubo nga down payment. Down na nila 6,000, 7,000, 8,000. Sang makuha na nila ang motor, dira na nagaumpisa dira ang ingenuity sang isa ka Pinoy nga man. Inang motor sa aton sini nga mga sa aton sini mga kabombo, gindisinyo ina, for example, Honda, Yamaha, Suzuki, o kung ano man nga brand. Could you imagine kung pila kabilog nga engineer, no, sang Japan ang nagdisenyo sang amo sina iya nga motor? Pag-abot niya sa mga Pinoy mong Bomel, do hindi ko ya type ang manubilaw, stand ko niya sa ngakon gustong manubila. Do hindi ko ya type, do kahinay sing iya sini katambutso. Oh, mangita tan son video tunog-tunog, islan tambutso. Footrest. Kagang iban pa nga do hindi kumpormi ang Pinoy. So, sarangan sang mga Pinoy katulad sang to name a few, San Francisco Motors abi, masarangan gani isang Pinoy nga maghimo apan the requirements sang Public Utility Vehicle Modernization Program. Why not abi? No? Kung maka throwback kita, kung maka balik kita sa Tsimpo 2019, 2021, so on and so forth. Oh? Balaan man na sa mga opisyales naton, balaan man na sa Department of Transportation dira nga mahal kung mag-import kita sa mga modernized jeepney. Oh? Abi mangita tato, iitipunon tabi ang mga naga-manufacture, ining mga saraw, ining mga ano pa gina nagkalain-lain, sining mga pang-assemble, panghimo sa mga traditional jeepney, kaga i-lay down naton ang blueprint o amo ni ang para iya sa bahin sa Public Utility Modernization Program tao. Kaya nyo ni himuon sa aton sini makabumbo. Masarangan sang Pinoy galing
ang nalili iyang nalantaw, ang naforsi sa aton sila mga opisyales, sa aton sila mga kabumbo, yun di punggol, di mo tada ka kwarta. No? Oh, pila nang bili ako mahumanaw? 980,000. Sa 980,000, dirati. Base sentimos lang damon komisyon? Or, why kami komisyon, dira? Sa aton sila mga kabumbo. No? Tido mapanggid naton ini sa bugas. Oh, mapanggid naton ini sa bugas nga man. Lantawaman bala ang pungsod Pilipinas sa aton sini nga mga kabumbo. No? Kita diri ang may pinakalapad sini iyang nga lugar or duta abi nga sarang pwede tamnan sang palay. No? Pero anong natabuaw? Hindi naman naguro lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton. No? Anong natabuaw? Kung ang gobyerno willing nga mag-extend sang helping hand sa aton sini nga mga mangunguma, makahambal kita nga makagarantiya kita iya nga makaproduce kita sang ample supply sang palay para lang iya sa konsumpsyon sang mga Pilipino. No? Pero anong ginhimo sa mga opisyales naton ever since? Pigado gid panguma sumo. No? Pigado gid mahal ng mga farm inputs. May import na lang ta. Slowly but surely, dira na da nagakatangtang, dira na da nagahuruplaag, kung ang kilala ko pa, ang palangabuyan kag sitwasyon sang mga mangunguma. Oh? Kay kung makaproducer ang mga mangunguma, sang kaugalingon sininila iya nga mga panubason, produkto, just like sang bugas, may import pa kita, hindi na. No? Hindi na tayo mag-import. Why na sang ginansyahon ang mga Herodes sa aton sininga gobyerno? Ngang ilalan iya sininga target, iya mangumisyon, mangwarta. Kagang patal pagid sininga istorya sa ila sininga paminsaron, basi maglapot sa punto nga mag-ayuhan ng palangabuyan o ang pangabuhi sa mga mangunguma. No? Kag maglapot sa punto nga hindi nakita nila kinahanglan. Tidulain naman ang asahi sa dalagan sang mentalidad niya, di ba? No? Karon, kung amo ng sundo naton, waay na iya sang kung sino man nga tarpulano, dira, nga magtindog sa intablado, kag maghambal, nga palangga ko ang mga mangunguma. Buligan ko ang mga mangunguma. Sakdagon ko ang mga mangunguma. Diba si Wai na sang amo sina? Hindi ba? Sa sining sitwasyon karon sa Filipino-made modernized jeep, sarangan taman lang gali, maghimo, kag kumbaga counted sa requirement, sulod sa requirement, nga dapat air condition, ang puwertahan ara sa kilid, ang capacity niya mo siya mo sadto, makayaman gali. Di ba? Lantawan nyo bala, mas ginpasulabi kaginduso sang mga opisyal naton sa gobyerno at the expense of making kuga sa mga ordinaryo siniiya nga operator nga mga yudipunggol kamo dapat ya maano kita sa modernized ta, mautang kita sa 2.5 million pesos ha. Domo sinang sitwasyon nga ginakuga ang mga ordinaryo sini nga mga operator for them to consolidate sa isa ka kooperatiba para lamang iya, no? Nga kuno abiti gwapo kag nami ni ang Public Utility Vehicle Modernization Program.
Yes, gwapo kag nami gin man ang Public Utility Vehicle Modernization Program, pero hindi taman kinahanglan nga mangin gwapo, hindi taman kinahanglan nga mangin nami, hindi taman mangin kinahanglan siniiya nga konvenyente, komportable, o galing kay mahal. Pwede man lang kita gali magkapangita sang pamaagi nga gwapo ka na, komportable ka na, konvenyente ka na, fit man siya sa requirements ng Public Utility Vehicle Modernization Program, pero barato. Hindi iya matamaan, hindi iya mag-igod ang mga tao or mga operator or driver sa pag-acquire sining nasambit karon iya nga unit. Tiyang pamangkot nga amas ginpili gid naton abi ang tag 2.5 2.8 million pesos nga modernized jeepney. Nga kun magubati, hindi man siya makadali-dali biyahe kay kinanglan kayuhon pa, pero ang pyesa niya orderon pa sa iban sining lugar. Madugayan naman. Para ano? Yes. Para iya sa komisyon kag makakwarta lang ang mga tawo nga nagaduso patay-patay sining Public Utility Vehicle Modernization Program. Para lang di sa ila kaayuhan, hindi kay para sa tanan. But at the lighter side of the story sa aton sining mga kabumbo, mas manami ginman kun modernize ang aton sining means of transportation. Pero hindi lang man kun tani amo sini kamahal, and eventually daw kasubong nga ginalugos ang mga operator, ang iban sini iya nga mga nagapangabuhi pinaagi sa pagbiyahe sa mga dalanon, bangod sa sining kamahalon, sang ginaduso, sang ginapilit nga ipatulon sa mga tao sa gobyerno sa aton. Pwede man lang gali ni. Bulo barato. Nga dito gikita is 2.8, 2.5, 2.6. How? Komisyon. 24 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa City Environment and Natural Resources Office, nakaobserbar nga mas gamay sini ang naglapta or paglapta sa basura matapos sa ginpatigayon sini nga grand opening salvo sa dinagyang 2024 Ati Tribes Competition kagapon sini adlaw. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga pahanumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 7 to 13, 2024. Ang Technocrats Band is set to delight you with their super selection of songs ng karabanan halin sa past millennium sa Concert at the Plaza. All yours humalin alas 6 ng gabi sa January 13, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag iban pa ang igaparafol sa mga suki
sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paghahiwaton sa Latolda, las 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog gagabakod agud pangatubango ng mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntas ang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto sa gihapon kaupo mo Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa kay Bombo Angel Tan ang City Environment and Natural Resources Office. Nakaobserbar nga mas gamay karon ang naglapta sa ilang sining mga basuraw. Kay pagkatapos ang opening salvo, hindi amo sina kadamo or dako ang volume sang basura nga nakolekta sa taga Senro. Check tabi si Bombo Angel Tan, driman sa aton sining pagpangalagad. Jel, sa report, please come in. Bombo Cham, naka-observar din ang City Environment and Natural Resources Office ang mas ma-inno kag mas organisado nga mga paghahimos sang mga basura sa nga publiko. Sa ito, dito isang Bombo Radio, Engineer ni Ravenna, iyaging pakayan, nga sa ilang pagpalino Bombo Cham, nakikaagid din nga kalabanan wa ay nagalapta ang mga basura mas ayo ini kung ikumpara sa iban nga mga events man abi gid patigayon diri sa misbag sa Iloilo ilabi na recently sa mga kabombo nato nya tilo last time to medyo damo gid basura bala bombo sam pero diri Engineer Ravenna mga duha ini ka truck ang ginkuan nila inkastar nila para mag-collect man abi sa mga basura aso diri dunway net kada sa matapos around 2.5 to 3 tons na basura ang gina-estimate na nakuha nila sa event kahapon sa may opening salvo. Pag-aside dira, nag-deploy sila sa 8 lamang o kung 8 ka mga basurahan dira sa main area ng Freedom Grandstand kagat Kalabaran, Gidri Momocham. Punuan kay ang estimated crowd din naglabot sa may 6,000 individual sa may Freedom Grandstand lang na wala kalabot sa iban ng mga judging areas diri sa palibot sa siyudad sang Iloilo. Nagapati diri sa Ravenna nga tama ka-effective ang ila information dissemination campaign na ginaobra para nga may baluan sang publiko kag at least malabong sa kumbaga ang kooperasyon sa mga nagalak sa mga pumuluyo at the same time sa mga nagakolekta sa basura isa lang kag kumbaga mas mangin mahapos ang obra para sa bakin man sa City Environment and Natural Resources Office, Bomosam. Para siya sa balahang kabakin sa pagkakayan, hindi Ravenna sa ating interview. Yes, no, ang estimated crowd sa kahapon sa Freedom Grandstand alone is 6,000, no? So, nag-pertaining sa kita sa isa ka-track na Freedom Grandstand Jembasa alone, no? Nga i-collect nga basura. Kaya gina-expect naton nga damo, no? Kag nag-augment kita sang 8 ka waste bin dra lang sa area. Gin-manage naton nga ang Sendro kag ang GSO. Ang Sendro gin-assign naton sa babaw ng area. Kag ang GSO will be on the streets so that nga ma-divide naman ang obligasyon nila, no? Nag-provide kita another truck para nga mag-usoy sang opening salvo nga route. Ini siya naglibot sa Delgado, Jembasa and Start Street. No? So, isa ina naman ka truck, 8 cubic meter nga truck, more or less mga 2.5 to 3 tons no, nakuha niya nga basura. Aton nga 2 ka truck nga gin-augment kagabi para lang sa opening salvo. Okay. Sir, with the observation taman nabi sa pumuluyo be. Sir, kay tikapon nakamuno ikaw nga pandakpon sa wayon sila. Sir, so far ano observation naton may mga effects ining information dissemination campaign natin sa publiko engineer, sir?
Yes, no? Kay bisan ng akon nga team leader sa area, nagambal siya nga daw jutay-jutay kuno ang lapta naton sa may dalan, no? So more or less may improvement. So but we will continue, no, sa aton nga apprehension kag eye-easing program. Kag also sa bulig man sang media partners pareho sa Bombo Radio para nga mabuligan kita, no, nga hindi maglinaptang basura right after sa mga activities naton in relation to Dinagyang Festival. Yes, no, kaya nag-provide kita sa garbage bag. Kag at the same time may nagalawag, no, sa stage mismo, no, nagpasalamat din kita kay Sir Gab, no, kay ginalawag nila, no. So more or less ang mga or mga spectators nato naga-follow man sa mga instructions. Yes, no, ang basura kag disposal sini should always be shared responsibility, no, sa naga-generate sang basura kag nagahimo sini, no. So if wala sang kooperasyon sa isa kag isa, then it will be a problem, no. So amo na, no, ginaapilar sa gid paagi sa inyo nga kung pwedeng pumuluyo ta kay naga-provide man kita sang waste bin kag at the same time may mga portalets man kita nga ginapang station sa area kabay pa, no, nga magkooperar, no, ang atong pumuluyo, no, sa every activity sang aton nga Dinagyang Festival. Oo. Sir, just sigay lang tong himos kahapon, sir, no, kay pagkaaga kay na may criterium race paged. Yes, no, right after sang salbo, no, tinguan tagid nga maklear ng area kay as early as 5 o'clock we need to sang freedom, no, prepare for the criterium race kay 6 a.m. kay na ang ilang start sang ilang mga contest, no. So ara kita aga pa sa freedom so that ma-check on ready na for another event, no, ang aton nga Freedom Grandstand. Jel, adjust sabihin mo nga, Jel, please come in. Okay. Standby, dahil lang yun kay nautod ang linya ni Bombo Angel Tan. Pero may ara sang improvement in the sense nga gamay ang paglinapta sang basura, no? Sa sining tinalikdan nga opening salvo kagapon sila balikan tas Bombo Angel. Jel, please come back. So amo to bobot siyam dako gid diri ang nakit-an man nga improvement overall sa Iloilo City Government sa mismo pag-handle sang publiko sang tagsa nila ka mga basura bobot siyam kay before to ginbilin ang Freedom Grandstand tuod gid man nga hindi siya nakita mo nagaputi lang malabang botsam pero nagatumpok lang sa isa ka area kundi ina mga basura sikagado kumbaga do lain gid do nami subong ang kwan ang sense of responsibility sa publiko when it comes sa paghimo sa tagsa nila ka mga basura and hopefully sa mga kabombo naton nagyanggid nga event man series of activities kay amo ni subong pa lang bombot siyam nagaumpisa ng sige-sige ang mga nagalain-lain nga event. Kung tani nga mangin aware man ini sila kaga padayunon ang amo sini nga klase nga behavior sa paghimos man sa mga basura at least magbinuligay kag hindi mo nabudlayan ang Iloilo City Government Bombot Siyam. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan. But silingon, ngati, hindi lang kayang syudad sa Iloilo naga-level up, kundi pati ang mga pumuluyo diri naga-level up naman kon sense of responsibility ang aton sini nga paghahambalan kay although nga may mga basura pero gimbutang sa isa iya ka lugar bisan basura bala pero ginhimos so hindi na iya kay nagalinapta kag mahapos na lang no mahapos na lang nga himuson sang magkatapo sang City Environment and Natural Resources lakip man sang taga General Services Office. 42 minutos sa nakaligad sa takna nga launa ang pagsagod or paghupot sang isa kasapat no
kinahanglan responsable ikaw nga sahi isang tao. Partikularmente, kung ang sapat nga imo sining ginuhuptan ang mga kaangay sang ido. Oh? Isa man sa makabig naton karon iya concern sa mga pumuluyo sa bisan diin man iya nga bahin siguro sang pungsod sa aton sini mga kabombo amo ang ido balang ngati ginpabayan or mga stray dogs ave. Pero kung luyag mo ya maghupot sang ido, nagakangay lamang nga dako man ang imo sini iyang responsibilidad. Kagang imo responsibilidad hindi lamang limitado sa pagbutang sini sa iya sa iya abi nga balay-balay or paghigot sini sa iya or paghatag sang pagkaon. Ang pinakaimportante sa tanan amo iya ang pagpasiguro nga ini siya ang makaangkon sang bakuna sang anti-rabies. Amo sini karon banwa ang panawagan sang Provincial Health Office. Sa pagpakigangot naton kay Dr. Maria Socorro Quinion, iya ginpahayag nga may ara sa gihapon nga mga kabanuhanan sa probinsya sang Iloilo, Bambutsam nga wala gid makalabot nga sa 80% na target kung kani sa mga ido nga mabakunahan dito sa may probinsya sang Iloilo. So sa ang kutotan, amo diri ang may pinaka manubo nga porsyento nga dito mabakunahan nga mga ido with 22% lagi lamang. Ginasundan ini sang banwa sang Bingawan nga may 24%, banwa sang Banate nga may 29%, banwa sang Igbaras nga may 44%, banwa sang San Rafael nga may 46%, amo man sa banwa sang Tigbawan nga may 46% man Bambutsam. Ang mga banwa lang gid diri nga nakalabot ya Bambutsam sa target or masobra pagani Bambutsam sa target nga mga mabakunahan nga mga ido. Sa bahin man sang ila tagsa ka mga banwa, amo ya ang banwa sang Santa Barbara, banwa sang Dingle, banwa sang San Enrique, banwa sang Badyangan, kaga banwa sang Pabia Bambutsam. Sunod man sa top 10 ang banwa sang Tubungan, banwa sang Uton, banwa sang Anilaw, banwa sang Batad, banwa sang Kalinog, kaga banwa ya sang Sara, Iloilo. Tiginagapangabay gid diri si Dr. Quinion sa mga municipal officers, mga barangay, barangay officials naton, kag syempre ang mga pet owners gid bala Bambutsam nga ti ang ini nga daan nga rabies makamamatay iniya tuod nga ti makagat ikaw abi sang ido subong tapos babayan mo lang kag hindi kaya magpabakuna kontra rabies, possible nga sa mga pila ka mga bulan mabatyagan mo gid ni kag makabatyag kag ija sa sintomas Bambutsam. So sunod diri kay Dr. Quinion, kinahanglan gid diri Bambutsam nga ti maka pabakuna ang ining mga ido. Bangod nga ti syempre bahin man sang Iloilo Provincial Veterinary Office may ginahatag man nga bakuna nga libre ina siya mismo sa kada banwa diri sa aton sa probinsya sang Iloilo. Amo na nga ti ang Iloilo Provincial Health Office mangin ang Provincial Veterinary Office partner na sila nga duwa nga bulig man sa pagkampanya for responsible pet ownership agod nga mabuhinan man ang rabies cases naton diri sa probinsya sang Iloilo. Kag ti gina-encourage gid syempre ang dog vaccinations sa mga municipal veterinarian office o kung sa municipal agriculture office nga amo na sila Bambutsam ang nagapanguna gid sa pagbakuna sa aton man nga mga hinuptanan nga mga kasapatan. Tikon balik-balikan naton sa mga nagliligal nga mga tinuig ang provincial government may ara sang gina-allocate nga pondo kag tisang 2023 matandaan ta nga 9 million pesos gani ang gina-allocate sa provincial veterinary office para nga ti makabakal man sa rabies vaccines nga ihatag Manila sa tagsa ka mga banwa agod nga ma-cover ang 70% sa total dog population sa probinsya sang Iloilo. So ang LGUs lang gid diri, ang ila lang gid diri Bambutsam nga trabaho among nga mag-hire sa mga vaccinators agod nga mag-administer sa sining mga pagpambakuna sa ato nya nga mga hinuptanan nga ido. So kung balik-balikan ta sa 2023 naka-record ang province nga sa 5 ka mga rabies death halin ina sa municipality sang Igbaras, sang New Lucena, sang Mina, kag sa Banwaya, sang Carles. Kag ti subong lamang nga 2024 bago lang gid kita
bago lang gid nga bulan, Enero pa lang, may ara na kita sang na-record nga isa ka or first suspected rabies death diri sa bahin sa probinsya sang Iloilo kag ina naghalin sa banwa sang Putotan. Ari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sang Iloilo Provincial Health Office. Banwa sang Santa Barbara, Dingle, San Enrique, Badyangan, Pavia, no? These are our top 5 nga mga LGUs nga kundiin tanan nga gin master list nila nga mga ayam na pangbakunahan gid, no? Ang tubungan mataas man at 98%, ang uton no at 95%, ang anilaw 93% and ang batad 91% and Kadinog with 90% and Sara 90%. No, may ara kita nga mga kabanwanan nga wala gani nakalabot no sa 80% katani aton nga target, no. Ang Putotan amo gid ang may pinaka lowest no nga percentage of vaccinated nga dogs at 22%, followed by Bingawan at 24%, Banati with 29%, and then ang Igbaras with 44% and San Rafael with 46% together with Tigbawan with 46%. So pangabay naton sa aton nga mga municipal officials, aton nga mga barangay officials sa bilog nga probinsya sang Iloilo nga ini nga ang rabies nga nino makamamatay kag magasto gini sa bulsa kay mante kita manigyapon ang pangayuan no sang aton nga mga kauturan kung kilanlan sila sang vaccination gani ari kita sa preventive aspect. Ang aton nga province of Iloilo nagahatag na sang free nga dog vaccines gani ianunta na lang gid nga counterpart na lang na nga mapabakunahan naton ang aton nga mga ayam sa aton nga mga kabanwahanan kag kabaranggayan. Nabatian, Bombocham, si Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sang Iloilo Provincial Health Office. So once gani nga makagat ang tawo no sang ido, dapat nga gilayon siya magpadulong sa mga animal bite centers naton for vaccination. Diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo, available ina ang animal bite center naton sa tagsa ka mga rural health unit. So kung ang iba nagakabalaka nga may ara sila sang baydan, wala sila sang ibayad, Bombocham, sa mga animal bite center naton kay libre ina siya once nga may ara lang sa available nga mga vaccines man nga tiginhatag man kaginpunduhan sang Iloilo Provincial Government, Bombocham. Actually sang una ni cargo iniya sang local government unit, wala na yan nagaling nagapain sang pondo ang ang bahin sang Iloilo Provincial Government, pero ti maayo ni subong ngagin ngagin shoulder na yan sang provincial government. Ang ila na lang gid katungdanan spearhead nila sa ilaman nga mga constituents, especially sa mga pet owners, agod nga mabakunahan ang ilatag sa mga hinuptanan nga ido, Bombocham. All right. Inisik Bombo, Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade sa subong ti kapisan na gid lamang kag pagka-responsable sang tag-iya sang ido. Ang iya sini nga kinahanglan kay why naman siya sang bayaran pa mo. Unlike iya sa aton sini nga mga kabombo nga kung gusto mo iya magkadto sa mga pribado sini nga mga pet clinic or dog clinic or animal clinic rather, sa aton sini nga mga kabombo kinahanglan mo pa iya nga magbayad kag hindi niya siling gatos-gatos lamang unti galabot man lilibo ka pesos, pero subong di kapisan mo na lang pagka-responsable nga tag-iya or pet owner or animal lover ang imo siniya nga ikapital kabaylo man sang pagpasiguro no nga ti mahatagan sang maayo siniya nga pangsinarayo kag rabies free ang imo sini nga hinuptanan. 52 minutos sa nakaligad sa takna nga
launa. Senior citizen nga driver sa pick-up nadulaan kuno sang kontrol. Ang resulta sini ginarado yung mga nagaparking nga salakyan sa may distrito sang Haro. Si Bombo Sol Binyas may follow-up report. Sol, sa report please come in. Bombo Cham ginarado diri sang isa ka pick-up ang pila ka mga salakyan nga nagaparking diri sa may E. Lopez Street, Haro sang gabi lang gid matapos madulaan ini sang kontrol ang driver sang natuhoy nga salakyan. Gani ang tagiya sining nagpang-arado diri nga pick-up amo si alias Junjun kag ti isa na iya ka senior citizen kag isa man ka negosyo. So ang imbolbado diri tanan Bombo Cham nga ti isa ka negosyante. Negosyante. Yes, thank you, Gid Bombo Cham. So, ang involvado diri no isa ka suspect nga ti amo ni iyang pick-up kag at the same time may tatlo man diri ka four-wheeled nga salakyan nga naarado gid kag isa ka motorsiklo. Sa interview sa Bombo Radio kay Patrolman Kemjan Pindon, ang traffic investigator, iya ginpahayag nga ti may apat diri ka salakyan tanan no nga involvado kag isa diri ka motorsiklo sa diin ining Ford Ranger nga pick-up ang nagpadulong sa Haro, kung tani mapadulong ini sa Haro, pero sang pag-abot niya sa atubang dinabala sang Don Benito, tungod madulong kag ti nadulaan sang control ini, naarado gid ang mga nagapark dito nga salakyan, kag ti nabungguan gani, diri ang tatlo ka four-wheeled, amoning, not for advertisement, pero ilawag lang naton Bombo Cham, ang mga salakyan nga ginpang-arado sini, ininyon day accent, nga ti may tawo pa gani mismo sa sulod sang natabo ang insidente, may ara man diri nga ti sa sunod sini ang Honda Civic nga ti may ara man sang driver sa sulod diri kag ang Toyota Avanza tag ining isa ka motorsiklo nga nakapark man. So far wala man sang napilasan sa natabo iya pero ang damages nga ti gintuga sang amo nga aksidente diri sa diin nakaagom diri no sang heavily damaged ining pick-up mismo nga nag-arado sa mga salakyan kag at the same time ining Hyundai Accent ang natam-an gid overall damage man kay ti amo ning una gid nga nabungguan. At the same time, inding Honda Civic kag Toyota Avanza ang nagkalaguba man ang ilang bumper. Pang gamay lang man no, ang damage nga nakuha iya o kung naagom sining motorsiklo. In regards iya sa settlement nila sini Bombo Cham, bali nagkasugtanan na sila nga makitanay o kung magbalik sa Lunes para ti maistoryahan ang nahanungod nga ti agalastuhon o kung balaydan sini. In regards man sa driver Bombo Cham nga senior citizen, di paidalon pa ini siya sa proper procedure para ti mabalaan o kung matulid bala ining ginalegar nga ti hubog o kung under sa makahulubog na ilimnon sang natabo ang insidente. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Patrolman Kemjan Pindon. Ali may isa ka Ford Ranger nga pick-up na naga padulong sa Haro Plaza habang paglabot diri sa atubang Sindot Benito. Na siguro bangod man sang kadulong kag gulpil siya nadulaan sang kontrol sa iya nga salakyan na bungguan niya ining nagaparking Hyundai Accent, Honda Civic, Toyota Avanza kag isa ka motorsiklo. Bali ang nagwa di sir dugin arado na ning mga nakaparking. Bali dugin arado niya kay pagpunggo niya sa Hyundai Accent, ang Hyundai Accent nagpo-forward, nalabot niya ang Honda Civic, and then ang Honda Civic nagpo-forward pagit na naigo niya ang Toyota Avanza kag nalabot man ang isa ka motorsiklo. Oo, bali sang time nga to sir, may mga tawo pa sa sulod sang mga salakyan sir? Bali ang Hyundai Accent may tawo ito, bali tatlo to sila. Ang isa nga nanay nagabakal sa gatas mo ng kuntane sa Mercury, ang bata kag ang driver nga lalaki ara sa sulod, tapos ang sa biyak may driver man pro maswerte man kag wala man sang mga pilason nga naagom ang mga tawo nga involved sa during that accident. Oo sir, pero ano sir ang mga damages kag ano ni ang di nasubong ang driver sining isa ka pick-up nga ti nagsalaka pag abot sa mga damages nato na pick-up ni do ang iyang front portion ning sa iyang right side do heavily damaged ini. And then ang Hyundai Accent do amo gining natamaan kay di siya gid ang unang naigo kag ang impact nga todo ara gid siya kag siya to ang nabutang sa tunga-tunga. Ang Hyundai Accent do overall gid nga heavily damage ito left side and right side, and then sa front so dako gid ang damage ang Honda Civic naton sa rear bumper niya and front bumper. Ang Avanza sa
rear bumper niya din ang motor, mga minor na malang damages. Oo, sir, ano ni ang arigluhan na isang mga imbolbado diri, sir? Bali ang ilan ning settlement din nagkasugtay na sila to kagabi nga ti mabalik sila diri sa opisina naton sa Lunes nga adlaw para ti maistoryahan nila ang mga danyos kag ang mga damages nga nagkalang. Nabatian diri si Patrolman Kem John Pendon, Bombo Cham. Alright. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Marisol Biñas sa imo sining report. Do hindi man na madulom sa may area sang Ilopez kun gabi kay ti damo na may ospital da, may mga butika dira nagalinya. Kung nadulaan siya sang kontrol, ano ihan ang rason sang pagkadula sang kontrol? Human error or mechanical error? Di mo na sa mga kabumbo na to na doble halong o triple halong sa pagmaniho sang salakyan, makaluluoy lang ni ang mga nagapark nga wala sang namo nadalahig iya sa disgrasya. Sus Maria ka gusip ti makon mo na agapark ka lang dira iya kay or nagapundo ka dira kay may ginbakal ka, no? Pero santo may nagabakal sang bulong. Ang iban sini may mga transaksyon dasig man lang guro kay hindi man na parking area mo. For example, may ginbakal lang sila bulong kay ti damo na dira sang galing idas lang na ang mga drugstore mo. Ti gulpiada lang ya mag hurog paas da ya. Gali kay nabungguan kini mo ya sang salakyan nga nadulaan sang kontrol. Di mo na gani paano nadulaan sang kontrol? Nagposwak iyang clutch, ang iyang brake, why na sang brake fluid, why na sang power steering fluid, ano pa nga mga sahi sang mechanical problem sabi or mechanical error. Pero ti kung kaisa kung gabi na dugangan pa nga nakatughong ang driver, hindi iyang mong ang salakyan ang nakatughong, no? Ti dali gid iya sa disgrasya basta nga nakainom galing mula nang isa sa pinakadako nga problema diri sa aton, no? Kay basta gani drunk driving, no? Layo na iya sa patad kay way kita sa mga equipment diri mo or ano man nga mga gamit to determine kung bala yara sa idalom or yara sa impluensya sa makaulubog nga ilimnon ang nagamaniho sang salakyan pananglitan nga mayara sang disgrasya. Standby na sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inis Bombot siya Mablanco Hover gabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 7 to 13, 2024. Ang Technocrats Band is set to delight you with their super selection of songs ng karabanan halin sa past millennium sa Concert at the Plaza. All yours humalin alas 6 ang gabi sa January 13, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag iban pa ang igaparafol sa mga suki
sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latolda, las 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog kagabakod agud pangatubango ng mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs
kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon. Sa inyo tanan mga kabombo, this is Tita Regine on a Saturday. Mag-guom-guom lang aton panahon pero wala bagyo ha. Kulang. Nami gani. Welcome sa kahapon lamang program mga kabombo. It's a Saturday and I am really happy and quite surprised ha ngati nakalabot gid diri siya sa estasyon sang Bombo ining aton nga winner kay do nag-worry ako to sa iya kay sa iya bilang ang sitwasyon. So kag ginapagsaka ako diri before ako nagsaka dito sa Idalom, ara gali siya, but sad to say nakabaston siya and may problema gid sa iya nga tuhod. So hindi naton siya diri maatubang sa ibabaw, but she would be there with us dito lang siya sa Idalom sa gihapon dayon ang aton nga pag-interview sa iya. I am talking about our winner, si Lee sang Arevalo. Beautiful Saturday mga kabombo, the 13th of January. Sa mga workers natin dira, kumusta so far ang inyong mga accomplishments? Sabado na kita te daw ayos man daw natapos man ang dapat nga talapuson ang aton nga mga seaman dira nga mga workers, mga semanal. I'm sure excited ang kalabanan sa inyo. Magapauli sa ilang mga pamilya. Bit-bit ang ilang sweldo for the week. So, enjoy your time together with your families. Basing iban dira, upod na nilang ilang mga families. Ang iba naman basi mga after 5 amo ang pagpauli nila. Sige, for the meantime, enjoy kita anay ha. Sa pag-interview diri sa aton nga winner sa Diligid Lamang Madugay. Again, this is Tita Regine, nag-aabi-abi sa inyo. Welcome sa Kahapon Lamang program and I cannot start without inviting you, especially you out there nga wala pa nakashare sa imong istorya diri sa Kahapon Lamang program. Liyog na lang. Kung may ara ka dira nga naminami gid nga istorya nga ginapakatago-tago mo gid, let it out. Share na. I-email ang yung mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man sulaton, kamayin. Kag ipadala sa kahapon namang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Stand by sa aton nga mga letter senders for this week because isa sa inyo ang mangin mapalano naton nga winner. And before we end the show sa saling hapon, mahibaluan na ninyo ina kung sino ina. So kapit lang, this is Tita Regine. Welcome sa KLP. Here's our song para sa inyo from Kenneth Samilia. Sige na, Prinsesa. Mayang hapon. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, o wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa.
pa, complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulang. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulang na, bawal kong pampakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. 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 Sige na, prinsesa. Sa mga prinsesa dyan, mga totoong prinsesa, wow, sarap ng buhay. Sa mga feeling prinsesa, bugtaw na girl. Kag sa mga hindi prinsesa, go find a job. Hindi ko na ganyan nakita man. Doon may ads ka mo sina. Well, anyway, beautiful song from Kenneth Samilia. Beautiful afternoon, cool lang. This is Tita Regine. And this time, mag-i-story na kita sa ating winner. I am really happy that she made it. Wala man siya balang contact number, no? So that means nag-monitor din siya. Kaya nakakadto diri siya through the program, ang akong nga pagpanawagan siya to be here. So i-welcome naton ang ating winner, si Lee Sang Arevalo. Dito siya sa Idalom. Ari kita sa Ibabaw. Hello, Ma'am Lee. Good afternoon gid sa imo. Inday, good afternoon. Oo, hapon na. Good afternoon na. Kumusta ikaw, Subong? Mayo man tayaya. Oo, nami gid no, kay nakalabot ka gid diri, ka nakaistoryahanay kita nga duha. All the while I thought, ala, daw wala siya nagapabatsyag, basi no show siya. But ari ka gid diri. Kag happy ako nga at least medyo nakalulu lipstick ka man. Nami man ganit iya kini black ko kilala si mo na mo. Guwapa okay. Nakagalia. Okay. Nalabayan talang kakainan, wala mo ko abi ka balo. Kilala. Gali. Sige lang pares man lang kita nga first time nga nakita ay. Anyway, pila nang imong edad gani man? Sa January 28 ay 69 ako. Pwede Tita Regine lang. Tita lang. Yang pa man ako. Tita lang ha, Tita Regine. Tita Regine. Okay, sige. Balo ikaw? Mas 69 ako sa January 28, birthday ko. So advance happy birthday. Ay, so manog 69 ikaw. Oo. I see. Balo ikaw? Balo na ko, tiyay, dua kabilog bata ko rin sa lalaki. Sige. Hindi na ako mag-istorya. Sige mo, kaya ginatiyay mo ko. Ay, sorry. Nalipat ko. Si Tita Regina, kuya. Ang before, si Tia Adeline. Sige, mainday ka na lang. Oo. Bala ka dyan. Anyway. Sige, joke lang. Sino ganing ngalan ko, Si Tita Redja. Okay. So, saan ako nabalo? Dugay na, mga year
96. Di gagmay pa itong mga kabataan Gamay pa bata ko to. Mga tagpila to edad nila sa nabalo ikaw. Nabalo ko ang akong nasubang 6 years old. Ay, gamay pa. Tapos? Ang ikaduwa ko, ang 8 months. Oh, binulan pa lang. Oo. Nang ano pa tayong bana mo, how? Ang high blood to sa tips mo, ti overseas to sa balaan. Siya tagluto sa vapor. Ah, Ti, ang napatay siya kay ang nagkaon sila kano sa nagkaon sa busog-busog sang gabi. That's na sa naumpuan. Ah, okay. Daw na ano siya gali? Daw na, ano ganyan ang term nila? Gin-stroke blast siya mo. Gin-stroke siya. Oo, kay magulang to sa sakon. Alright. So, 8 months and then 6 years old. Nagatrabaho ka to sa buhi pa ang husband mo or sa stay at home trabaho ka? ko si sa tita sa... Kapag gusto ka lang gidya sa itawag mo sa akon, may tits, may tiyahay, may sis. Abi, ma-agree kita nga duwa. Ano ang luyag mo itawag tita sa lang, akon? tita lang. O, sige, tita na ha. Magsala ka pagid. Hindi, sige. nako mag-istorya sa imo. Joke lang. Sige. Dobra ko to sa kay attorney. Sige, hindi na pag-iambala ngalan. Okay lang na. Basta sa isa ka abogado. Sa isa ka abogado. Okay. Oo, nag-aubra ko. Siya, ga-overseas siya. Ah. Ang gagmay pa bata ko, ang magulang ko amo na ang iyang mga yaya Sino ang mga yaya? Magulang ko. Ah, okay. May magulang ikaw. Oo, sa Manila. Utod mo, bale. Ang ginamin mo, abi ko Ako bata mo. yung tets, ako siyam kami ka mag-utod, ako youngest. Sa tanan. So, damo kaya gali madalaganan nga mga sisterettes? Pero, hindi man sila kabulig sa akon. In sa how? Kay balaan ka do paya-iya man lang sila balahaw. Ay karon may mga bana sila, may mga asawa sila. Di daw kabudlay sang ila mga bana ka ang mga asawa nila. Budlay gid man no kung may kanya-kanya nga pamilya Oo. na. So paano mo ginbuhi ang imo nga mga kabataan? Paano mo sila ginpadako, ginpa-eskwela? Abi mo pagkapatay to ni sang bana ko, daw gimbagsakan ko sang kalibutan. Kay subuanhon ko lang na ako mga duha ka bata man. Di gusto sa mga tiglalaki, kwao nila kay idalo nila sa Mindanao. Kay kadamo sila sa mga hayop dito. Di mo nila bakiro, hindi ko magsugot. Oo Kay siling ko baskin asin nang akong pakaon sa ila, basta sa akon lang, kay ako na niya mo. Lalaki sila nga duwa mo. Di nangakig sila sa akon. Agindala ko gid sila puli. Kay dito kami sa Manila mo. Okay. So, paano mo ginbuhi ang imo mga kabataan? Baligya ko sang bayin sila nga mga uga bala nga tuyo. Di ginabit-bit ko man na sila makadto ko sa istansya. Dalon ko man na sila nga duwa. Tapos mapuli naman kami diri sa Iloilo. I-deliver ko na sa diri sa Central Market. Okay. Di upod man na ang duwa ko kabata. Sa ulihi, may best friend ko bala nga sinya ibili ng sakon ang imo bata. Sinya kay kabudlay naman si mo basi kung ano bala matabo sa inyo nga tatlo bala. Di amo to nga ginbilin ko sa iya, tik mag-abot o gani, tagaan ko lang sa sang uga. Mga kalamay nga pula bala, tita. So, wala mo siya ginasweldohan. Nataga-tagaan mo lang siya. Hindi man sa magbaton sang kwarta kay ti nang ginapakaon kuman siya mo. Okay. Kay siya man lang isa mo. Wala na sa man nanay, wala naman sa tatay. Napatay na ti bilang sulo, mulo-mulo na sa bala. Okay. So, bali dira siya ga-star sa imo? Oo, nag-star sa sakon. Kay ti tatlo man lang kami sa may balay namon. Nga ginpatindog ko. Dali lang ha, dali lang gid doon ko ikaw. Okay. Overseas tong imo husband, cook no sa barko. So daw kasadden sang iyang kamatayon. So may ginbilin-bilin man siya, bisan pa paano sa inyo. May ginbilin man siya. Kalapad man sang iya panublion galing kaya mga auto ka mga swapang. Namin ko nga ginbilin, bali ang mga napundar ninyo. Oo. May ara man kamo yang napundar. Oo, may napundar siya.
pag ano to, ginbaligya ko to kay ato sa bukid, kag dasunda mo sa may MPE bala titaw. So kalupaan ginbaligya mo. Oo. So amo nang imo nga ginpangabuhi Amo upod na sa mga bata mo. Oo. I see. So bale, may ginabilinan ka sa mga kabataan mo samtang nagaubra ikaw. So okay man ang pag-take care niya sa mga bata Mayo mo. man ang iya nga pagka pag-iit ano wala, pag-iit pag-iit na patay to siya. Ay. Kay cancer bala ginhemorrhage siya bala kay nag-abot administration niya. So damo-damo nga nga nagwa sa iya. I see. So sana patay siya. Nagbalik sa imo no? Ang responsibilidad. So Oo. paano mo ga-eskwela ang mga bata mo? Oh, guys, kila ng mga bata ko, ang magulang ko nga isang babaye, may migo to sa dito sa Manila. Nagaubra na sa Sakuwa, ang babaye nga utot ko. Mhm. Naghalin to sa Sakuwa, kay siya libang sang bata ko. Mhm. Nagpuli di sa Iloilo, siya naglibang naman. So sige ako nga by incel sa mga uga. Grabe, give up niya ang iyang nga job sa gobyerno para lang nga magyaya sa mga bata mo. Oo. Regular na to siya, mo to nga tiyempo. Hindi pa man sa tugid regular tits mo. Kagdason nang kalain sang iya gali nga pang wala pang tatar sa mga bata ko kay ginahambala niya ang mga bata ko nga wala na sila tatay, wala na sila nanay. Dason daya ginpakilala sa akon. Ha? Wala yung pakilala sa magulang ko bilang ginhiluan niya bala ang gamay pang mga bata mo nagpati sa iya. Dali lang. Tiara ka man lang, di ba? Although nagalakat-lakat ikaw. Oo. Ano haw? Bale, bugtawan, pulawan mo? Hindi mo na makita ang mga kabataan mo? Ano? Gintago. Saya mo. Ang balay niya dito na kay Star sa iya balay nga second floor mo. Ay. Gintago. Ito mga bata sa ibabaw. Kaging kandaduhan. Hindi ako makuha. Hindi ko makita. Tinga mo na gini mo, yahaw. Ambot sa iya gani. Kay daw nahisa sa kanasakon. Balahaw kay nahisa sa sakon. Kay kano. Nga kadamo sang kwarta ko sinakon ng kwarta nga ini yan isang bana ko nga baligya bala mga ari-arian niya bala pitaw. Okay. So kumusta ang inyong relasyon sa kabataan mo? Abi mo tita, sanga mo na lang ni nga pagpangasawa nila bala kay duwa sila lalaki mo. Pag-asawa sa nga akon nga bata nga subang, wala ko kabalo. Dali lang. Are you saying wala nagdako sa imo nga poder ang imo nga mga kabataan? Ang nagdako man pero galing kay galakat ko bala ha, bilang daw sa iyagid sang magulang ko bala kay ginakuha yagid bala. So bali, ang daw namataan nila nga iloy ang magulang mo. Oo. Pero may pamilya man ang magulang mo? Wala na, kay ginbayaan niya to yanubyo. Nobyo pa man lang to sang una. Nobyo, So single? Single siya. Ay, okay. So siya yung nag-attender sa imo kabataan, duging kabig niya nga mga anak ang imo nga mga kabataan. So ang imo naman nga mga kabataan, daw siya na ang kabig niya, ginikanan. Am I right? Oo, ang dayon, ang mga bata, to pag kasal na siya, wala ko kabalo. Dali lang, di tanay magkanto sa kasal-kasal. Sa nagadalag ko pa lang ang mga kabataan. So pinabayaan mo nga. Wala man ako, sila tita, ginpabayaan Hindi namin ko, ginpabayaan mo nga ang imo na nga utod, amo na ang daw gasalig man ko tita nga, siya utod ko mo. Tihaw kam nga naglabot sa punto, nga daw hindi ka na kilala sa mga kabataan mo. Kay ginhambala niya mga bata nga gabawangkot ang mga bata kundi nila nanay niya wala na kamo nanay wala na kamo tatay inyo nanay patay na inyo tatay patay na kinpatihan sang mga kabataan isama lang kamo bala ko pagpatay sang imong husband syempre may 8 months old ka gamay gid man to pero ara ka man hindi bala ang presence mo ara man pero galing kay bayang grabe gidya ang batasan sa magulang ko. Sobra gidya ka subra. Wait lang.
So bale, pila ang edad sa mga bata sang ang imo ng mga gulang ang nag-take over sa pag-atipan sa ila? Mga siguro, mga 12 years old ka, 10 years old. Di, may mga buot naman na. As in, kilala ka naman na nila, hindi ba? Giniya, bala tita nga, kada adlaw-adlaw, ulupod sila kung maglakat undiin. Tapos kung may mga kasadyahan, upod sila. Di ikaw yan, di ka gapauli, haw. Gaano ko, gastay ko dito na sa Rojas. Ay, amo gali na. Kay naglayo ay gali ka mo Oo. sang imo nga mga kabataan. So how often mo lang nga makita kag may istorya ang imo mga bata? Kada semana lang ko gapuli, tita. Di may istorya mo na kada semana ang imo nga mga kabataan. May istorya kung man na sila, pero palapit man na sila, pero lalang dugay, mangayo, kwarta, tapos lakap sila. Dali lang. Gahatag ka, ikaw ya ang gagasto para sa mga bata mo, Oo. sa pagpakaon sa ila, sa Oo. pagpaeskwela sa ila, Oo. sa pagpabisti sa ila. Oo, kaya ang magulang ko, wala man ubra. So ikaw ang ga-provide. O ako ga-provide sila. Hindi ka lang ya makastay gid sa ila Oo. nga makatutok 24 hours. Oo. Kaya ti ikaw ya ang inyo nga pala nga buhian amo imo nga ginatupag. Oo. So tinuig nga amo na ang nagakatabo. Oo. Nakibot lang ko gani nga siling ko nga ang kung mag-abot ko gahakos man sila sa akon, gakis man sila. Pagkadugay-dugay mangayo sa akon kwarta kay ibayad ka no sa ila mga mga sa eskwelahan. Titagaan ko man na sila. Tapos naggalakat na sila na akong ko sa buwasin ko. Pabalik ako sa ruwas, may makuha ko sa ngakon nga baligya. Balik man ko dayon pagkahapon, dire guro gabihan ako. Okay. Established ta lang ha. Bali dito ka nagatener sa Rojas once a week ang imo nga pagpauli diri. Correct? Kung magpauli ikaw sa inyo o gaululupod man kamo sa mga kabataan mo asin upod ka mo kaon, gaupod ka matulog, gaupdanay ka mo sa puloyan. Ako matulog, tita ya, kay may kwarto sila isa-isa mo. Okay. Natagan sila sa magulang ko sa kwarto. Mhm. Di maara sila sa babaw, ako may harap sa dalom. Ay. Pero gaupod man ka mo kaon, makaulo istorya ka pa man sa ila. No, istorya man kami. Aha. Pero galing kay ang diferensya lang sa magulang ko bala. Ano ang iyang diferensya? Ang bala diferensya yung tita nga daw ginaano yung gidya balang siya bilang ang nanay balahaw. Gina-brainwash niya ang imo nga mga kabataan? Na-brainwash siya bala tita. Tingin patihan siya sa mga bata mo? Tinagpati ang mga bata sa iya kasi kung hindi magpati kano niya man mo. So, are you saying, amo na ang rason nga doon naglayo ang buot sa mga kabataan mo sa imo? Oo, naglayo. Sang nabatyagan mo na ini, may ginimo ikaw nga tikang parang hindi matayo yun nga maglayo ay ang buot nyo sa mga kabataan mo? Wala ka ga-explain sa ilang ang waay ka diri? Ang mga tiya ko bala, ang tiya ko ka mga cousin ko, gahambal sa mga bata kung ang boss, hindi na inyo nanay si Angelis, ang inyong nanay si Lee, hindi na inyo nanay, tiya lang na ninyo, utod na ni nanay nyo. Pitang ulihido na marasmasan man sila kay ang kwanto niya, ambal nila, tikadako-dako sa akong, tambok-tambok sa akong, sang unat sa tita mo. Siya nga ako, niya nga magulang niwang. Nakambalang ang akong bata nga, ang tambok baya, ako na nanay, amo na hambal nila. Mga pila edad na nila, sangga amo na sila, nga pamangkot sila amo na. Edya? Oo. Mga pila edad nila? 15. 15 anyos? Oo. Dako na. As in, Dako na gani. kung every week, ara ka dira, upod kanila, hindi pwede nga makalipatan kanila nga ikaw ang ilailoy. Galing kay balang ka prebe daw ginapahamdam lang bala pero may isang magulang ko tita bala nga wala ako bala sa ilaluyohaw. Ano ang ginakalain? Ano may agent sa imo ang imo nga utod nga ang ginahiluan niya ang sang una tita sang gamay pa ko balahaw ang lag ko nang dako sa ilaya mo sa ako mga utod. Kay dito ko yan ang dako ya sa kay Dr. Montero. Okay.
Ay, So? ginkuha ko nila. So, anong connection? Di karon, ang eskwela ko sa elementary, ang magpuli ko dagani ginaway ko ni sang ako mga utod nga hindi nila ako utod. Amo na bala? Dole ay man inyo nga mga buot. Oo, layo ay nga mo. Budrop lang da ko sang nanay ko, kung tatay ko eh. Oo, kagkabalo kaya kung sino nanay mo, kung sino tatay walaan mo. ko nanay ko kung sino tatay ko. Oh, tinga nga amo na yung natabo. Anong punto niya gid? Nga ginahiloan niyang isip sa mga kabataan mo. May ginimo ka nga sala sa iya or sa mga kabataan mo? Wala man tita, tingala lang ko gani, bas nga mga kaisahan ko, ka mga siya ko. Ay nga grabe, gidya bataya sa ni manang muno, nga gid, to hindi na kami akakon, ba ang bas kay mga tita ko. Sa isa kadlaw, mayo pa ilabong hanay, pagkahapon, lain na, away na sila. So, hindi mo ma-istorya ang mga kabataan mo, hindi mo ma-explain sa ila, kaya tinabatsagan mo naman, nga tinagalayo ang buot nila sa imo, and very much aware ka, nga hindi manami ang gina-feed ng mga istorya sang imo nga magulang. Ginpadayon mo sa gihapon, nga ang magulang mo, ang ma-attender sa ila nga, Tapos ang negosyo, sang baintel ko, naghimo na lang ko sanggoy sa may barangay. Aha. So, nagtiner ka na sa inyo? Oo, nagtiner ako. Tapos, nagdilto man nagatulog mga bata ko. Nag-updanay na ka mo, liwat, bale. Okay. Ang magulang mo, para gyapon sa balaya to? Kaya walay na, akig naman siya kay ang mga bata ko. Nakilala na ko nila, bala. Aha. Kita, balahaw. Okay. Nangakig siya kay, nga kilala ninyo na siya, kay ako ang nagpadako sa iya. Tikon magamuna siya, wala mo siya ginastop, wala mo siya ginasaway. Ko sa iya, ko nga, bata mo na, hindi mo nga sa bata, hindi na nagalinaw sa ako, na yan, hindi nga sa imo. Kaya mo nag-aaway kami nga doon, kang ulihi. Nga ginahimo yan na, haw? Nga ginahimo yan na, gusto niya nga ang kunon na lang ang mga kabataan mo? Oo, ang kunon niya mga bata, wala. Ang kunon niya na lang ang mga bata, kahit nga ko gani naman, kay nagpuli, kundi kahit nga abot ang bata, hapon lang, tapos. Amo na istoryahan na inyo, haw? Oo, amo na, wala ko yung istorya, siya nga hatag kong bata, wala mo ko nagamba, siya nga ibilin ko, siling ko, ang araman ko, kung gapuli man ko, kada hapon, ko, ang bilang ara sa mulot, tanawon nilang bala. Hindi ambal mo kaina, every week ka pauli, hindi kada hapon. Ang kada, sumagit abot ko bala nga kada kimana gapuli ko, pero dugat tinira ko, anay bala sang mga pila ka oras bala. Agod mo kasturyanay kami sa mga bata ko bala. Okay man sila, pero galing kayang maghalin naman ako. Ano naman sa magulang ko ang ila mga Korea bala. Oo. So, I'm sure nga dako gid ang imo nga luyag sadto nga magbalik ang buot sang imo nga mga kabataan sa imo, and the only answer is that i-give up mo tong imo nga job nga didto ikaw permigatiner sa Rojas. Pero ginhimo mo na, di ba? Nagtiyangge ka na diri. Nagulupdanay na kamo sa mga kabataan mo, pero how come nga daw naglayo gyapon ang buot sang mga kabataan mo? Kaya daw, balang kasiyat ka daw kung sa bagay. Basta ka sa gamay, bala ka iban ang nag-basipisin mo, malatiyay. Buhinan ko siya imo premyo, ginatiyay mo naman ako. Ang pamalang bata nga gamay, kung wala ka ng padako nga nanay, malayo gid man sa imo ang bata mo. So gina-acknowledge mo na ang fact nga hindi ikaw gidman halos ang nagpadako sa imong nga bata, but ikaw ang naga-provide. Presensya mo lang ang kulang. Pero every week, gapauli ikaw. Ito kada semana, pero nadalaan ko lang sila sa mga pagkaon nila, bugas, mga ilang kinanglanon. Pero bilang kung isipon, bala, daw siya, gid bala ang paihilis ang bayo, nag-prepare bala sang ilang kinanglanon. Ang mga typical nga hilimoon sang isa ka Iloy sa iya nga anak. Ang gapulaw bugtaw, kung may nagahilanat, may nagalain ng pamatsyag, siya ang ga-attend sa mga PTA meetings, siya ang gasugat dulong sa mga kabataan. So, typical, no? Nga buluhaton sang isa ka Iloy, nga siya ang nag-take over, siya ang naghimo sang amusina. Ang kubala,
Nag-support lang ko bala, tita, sa ila bala. Mhm. Gusto nga, hindi man sila bala masigaduhan na. Ano da doon may nagalinupok daw. Ila mga siyaryo. Okay. Ang bala sila mo interview ko ha. Yeah. Joke lang I'm sure aware na da sila. Sige. Okay. Pero so napabayaan nga naglayo ang buot sang imong mga bata sa imo. May mga times ka nagareklamo sa imo ang mga kabataan mo, abi mama, hindi ka na namon makaupod, puli ka na diri ka na lang sa amon, wala kaya ga-attender sa amon. May mga amo ka na nga mamatian. Sila gareklamo, tita. Wala man sila gareklamo. Kay tiba tansi mananghatag ko sa ila mo. Na kung ano ang Oo, dali lang. Kaya nag-iingaw na kita. Sige, continue. Hindi nang kontento man sila sa akon kay kung ano ang ilabaklo. Inahatag ko man sa ila. Kontento lang sila sa imo bilang isa ka provider but not being a mother. Layo ila buot sa imo. Sang ulihi, nang aran ako das gastay na ko di na kundi rin na lang kang wigda sa akong libre sa tanggi kay dakla tanggi ta diri na lang kamo. Okay. Nagsugot sila? Sugot sila nga duwa. Anong resulta? Ginaway ako sa magulang ko. Oh. Nagkatuto sa kagang iskandalo. Tiginda ko sa isang kapitan. Kaginhambalan. Ang ito naghipos siya, puli sa hipos siya. So, wala sa bugno sa akon Do feeling base sang imo magulang gin-invest niya na ang iyang time, ang iyang panahon, naligaran niya sa sang panahon, wala na siya gani ka pamana, way na siya nakapamilya sang iya because sang imo nga mga kabataan. And now, hindi siya luyag ngati mag-take over ka na bilang ilang nga mother, but pwede man natani nga nag-share na lang kamo nga duwa bilang mga mothers na lang sa mga kabataan mo, kundi ka nami patani, hindi lang isa, kundi duwa ka bilog mothers ang inyong kabataan. Galing kayang iyaya, daw nag-inject na siya, hindi man namin nga mga istorya, kag kaisipan sa imo nga mga kabataan. So, nangin successful siya para nga maglayo na gid ang buot sa imong mga bata sa imo? Kita, kay go nga nang dako ng mga bata nga ang college na sila bala. Doon na kabataan, kay siyempre, barkada na tita mo. Indra na sa ginasapak sa mga bata. Kung mahambal sa gani, daw na bala daw pamatagan sa mga bata, daw sala balang iya ginahambal ha. Daw wala na siya ginapamatian. Wala na siya ginapamatian. Kaya doon nagdalag. Ikaw ya. Ang ako, yung pamatian niya, si tita niya, si Lingko, kay balaan ko, tigulang na siya. Ang kubas niya, uli na siya. Yung akong hindi, ko kay siya, napadako sa inyo. Respeto ka maninyo siya. Ikaw ya, ginarespeto ka Manila, ginapalangga ka Manila. Palangga man ko nila doon. Okay. Palangga naman ko nila. Niya tima, nga nagpalayo, kasama na, nga wala mo kami ginatagan, si Mayo, nga pa. Tingnan ko, hindi, ginatagan sa kamo. Nabuhi wala kamo kung wala ako. Pagdason na kung ang inyo mga loho. Ako nagtatag sa inyo loho, tanan. Ang inyo tiya, wala. Dali lang. Sa pagpa-eskwela, napatapos mo sila, napakursuhan mo sila. Tapos, kaya ang tubang to, gusto yan masakay din bala sa vapor nga gusto ya puti ya bayo bala puro puti bala titahaw masiman gid siya. Masiman gid siya. Sinakon sige bo grabe ang siman mahal nga ran tuition tapos ang iya nga bayo ang iya bo niya do makalbo man ko ba gabid no pero sinya sang aton nga bata sinya sige lang bala sige na utod ko nga isa nga sa Amerika bala tita. Sinangayo ko sa iya kabulig. Kaya gimbuligan niya ko nga pagpa-eskwela sa nga ako nga bata nga siman. So nakatapos siya? Nakatapos siya. Nakasakay siya? Nakasakay siya. I see. Nakasakay siya, 2 ka tuig. Pagka 2 ka tuig to, nanaog siya. Tapos, sakay naman siya. Excuse me, Lee.
Oo, sa telepono ikaw gahambal no. Pwede mo matuon ang imo ba sa mouthpiece? Nan. Muna dapat kay klaro-klaro ka kung muna. So palapiton mo ha. Ang inan. O sige, kita mo wala gahod. Amo na ha, muna nga distance. Okay. So may nagbulig sa imo para nga makatapos siya sa iya nga pag-eskwela kag nakasakay gid siya. Oo. But amo ni siya ang bata mo subong. Nga kung kadtuan mo siya, ginapalayas niya ikaw, kag ginahambalan niya ikaw nga ay, ang iya asawa, gali iya. Lalaki ang bata ko, tita. Oo, gani, balang ko lalaki. Abi ko siya ni ang nagapalayas sa imo. Hindi gali, ang asawa niya gali. Oo. Nga, aha. Kabalo man na siya sa ginahimo sa asawa niya? Wala. Kay din Balaan siya. ka, tita. Under siya sang asawa ya. Oy, kasubo ng sitwasyon. Anong ginambal sa imo sa iyang asawa? Ang makatugan hambalya sa ako, makita ya ko kay kaubra sa barangay mo. Okay. Di ka lang pagyambal iyang ngalan, ha? Tapos, ang mas kita ya ko ganis niya, ari ka naman, mano ka di, mangayo, hindi ko ya bangko. Dali lang, nga, pero may kagapangayo sa ilahaw. Wala man kita aga. Tinga mo na yung balya sa imo, ha? Manang ikaw tita, ang magulang ko sang una, bala amo nagapangayo sa ila. Oh, hindi man gali ikaw nga ikaw ang ginamalan niya. Do, hasta ako bala nadala sa magulang ko. Kaakit ya. Di, akon hindi ko yung pangayo sa imo, Makadto lang ko sa akon apo, matanaw lang ko kung ano na sila kadlag ko. Kay may mga pamilya na subong ang duwa mo kakabataan. Oo, may mga sawa. So, bali ikaw, nagapangabuhi ikaw sa nagaisahan na Ako lang isa ya, tiya. Ang imo tuya nga sister, ang magulang mo tuya, di na siya ya? Ha? Napatay sa sang July 24. Saan o nga tuig? Ang year 22. Okay. 2 years ago lang. Oo. Alright. Di ang balay na dati, yan na da. Di akong gestar. Di karon nag-tinyo na ang akon nga subang bala tama, kay bala kasyuapang sang asawa ya bala. Nga ginahimuan niya giting maang sang bala sang lalang bala nga aguto maakig ko bala. Nga gimpadala niya sang bayir ang balay. Tesing ko paano din ko yung maestar kung baligyan ninyo. Sinya, titinguan man ang tungan ka man sang kwarta. Tidamo na na yung kwarta. Singkot ang kwarta, dahil maubos. Ang balay hindi maubos. Kaya kung ibaligya na, wala ka na sang istaran. Mayo man kung ga-offer sila, nga dito ko na lang sa amon. Ga-offer man sila. Ga-offer sila, tita, pero hindi ko. Kahit nga sa balay na sang bata ko na, haging paubraya, ang nanay sang babae, ara manda. Ang pamilya nilang bilang, diragistar. Gapamati ito sila subong, no? Mati, guro. Mas hindi ka na ito kapuli sa lugar nyo to. Mas ginabantayan ka na ito nila. Alayo, ang iya nga balay tita. Okay, tita, sige. balay nila yara sa Banwa. Ako niya, sa baryo. Sige. Tingala ko man daw ka-confident gid sa imo nga ipang nugid ini tanan-tanan. But anyway, ang situation is, mga kabombo, so bali subong siya ya, nag-isahan na lang sa iyang pagpangabuhi. May sablag na siya sa iyang lawas. May trabaho ka pa subong? Wala na? Wala na, tita. Is it true nga nagapakilimos ka? Kadto lang ko sa ako, mga amiga nga senior citizen. Siling mo Kabalo man sila kung akong pangabuhi, tita. Kay siling mo nagapwesto ikaw sa isa ka lugar, hindi gani, sa simbahan. Nga nagapakilimos ikaw. Gayong kisaga, kadto ko kaya ang mga amiga ko, wala nga senior citizen. Kasimba sila. Kasimba man ko na. Tapos, matindog ko na sa kilid, ginatagahaan ko nila. But it doesn't make you a beggar. Kaya ang impression ni ginahatag mo sa akon sa imong pag-istorya, nga subong, nagkakabuhi ka sa pagpakilimos na lang. When in fact, may duwa ikaw ka mga kabataan. Oo. Siling mo, wala ikaw ginakilala sa imong mga kabataan, subong. Is that true? Subong, wala na. Nga naglainay naman ka mo. Sabton mo ina, balikan ko ikaw.
Steady pulse. Panabalikan natin mga kabombong aton ngayon istorya diri si Lee sang Arevalo pagkatapos ng gising pinaka may importante nga mga pahibalo. Nagapamati ka mo sa KLP, kaupo din nyo si Tita Regine diri sa DYF na ang Bombo Radio Iloilo. It is now 2:46. Magabalik kita. Panabalikan ta si Lee pagkatapos ng gising pinaka mga importante nga mga pahibalo. Illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin kung ang impormasyon halin sa report. Balikan natin diri si Lee sang Arevalo. So klarohon ta lang Lee ha, ang imo subang nakatapos siya, nagasakay gid man siya sa barko? Anong kasakay siya? Okay, ang imo agot nakakatapos man siya, may kurso man siya? May kurso man sa Nagaobra man siya? engineering. Wala niya natapos? Gaobra siya sa subong. Pero wala yan natapos ang iyang kurso? Tapos siya yung kurso. Okay. Ikaw na ang nagpatapos sa ila? Oo. I see. But subong, ikaw you are living alone. Oo. Oo. Pero okay na, kumusta na ang relasyon mo sa imo nga mga kabataan? Ang sa subong niya sa tita, ang sa subang ko, problemado, gid ko na sa iya. Nga Kay balaan ko ang natungod sa iyang asawa bala. Okay. Daw against bala ang asawa ya sa akon, bala akid siya sa akon. How? Ano ang ginakaakig niya sa imo? Ang natungod sa akon nga magulang bala nga napatay to, asa ako na umid. Okay. So akig to siya sa imo magulang, pati ikaw ginumid asa niya. Asa ako kanya ginsakop. Mamangkot lang ko. Ang imo nga bata nga magulang, kag ang manghod, both sila may mga trabaho. Ang natawo, ang subang ko na 1983, tita mo. Sige, okay. Okay lang na, 1983. Ang pamangkot ko... 1973. Sige, ang pamangkot ko lang sa imo, Lee, nagabulig man ni suporta sa imo subong, imo kabataan, subong ati may ginabatsag ka na sa lawas mo, ang imo nga tuhod, nagasakit na, nagabaston ka na lang, kag wala ka na sang income. Ang tita, ang subang ko na, wala naghahatag sa akon. Ang agot? Ang agot ko na mayo gani, kay kung magkadto ko na sa iya, ang kagdason mahibi ko na siya, kay wala ko abihit bugas, wala ko ibakas ang akon nga maintenance. Pinatagaan niya ko na sang 200. Kag iba, ako na lang na kinot-kinot Every ano niya ka ginatagaan 200? Kung mag-sweldo siya pila ka bilog bata ya? Sa isa ka bulan, 200 iya ginahatag sa imo. Ang magulang, pila iya ginahatag wala. Wala, gid. So, mabuhi ikaw sa 200 pesos sa isa ka bulan? Hindi ka na mabuhi na tita, sa 200 na ngayon na. Okay. Pero galing, kaya ako, kung magkadto ko to sa ako mga amiga sa piyak nga barangay, makadto ko sa ila, masiling ko nga arin ako. Nyati nang lida pong ko anay, dira kay dali lang ha. So, ginabuligan ka sa imo nga mga friends? Oo. In short? Napakaon ko nila, tapos
natagaan ko nila sang grocery. Okay, that's very good. Kanami is kay ka-caring sa imong mga friends. Pero sa Oo. imong nga edad subong, kung sa imong nga sitwasyon, may masarangan ka pa nga trabaho nga pwede mo obrahon para nga may income ikaw? Pakuya mang laba, mang nilhig, maluto. So kung dulungan ikaw da labada, mabaton ikaw? Pwede pa mo, kapanglaba pa see. ko. Okay. So which means nga kaya mo pa, nga Oo, sagudon ang imo nga Kaya kaugalingon. pa mag-ubra, ang diferensya lang sa akon, ang tiil ko. Mhm. Kay balaan ka, o tita, ang tiil ko ni still niya, yung duwa mo. Nga ahaw? Nga Kay nagaman balaan ahaw? ka, ang akon, bata ng ikaduwa, ang nag-away kami sang akon, nga magulang, bala kay halin ko sa Manila, sang una, kay kadamo sang akon, mga tela, bala nga hilimoon bayo. Tisin ko daan, ginpatahi ko bala, kay para sa akon bala. Karon nangakik ang manggulang ko na sa akon, kay ila ko siya ginatagan tela. Ang ako mga bayo, gin pang sunog ya. Okay. Hasta damo nga mga bayo ko, hasta mga radyo ko, pang Kaya ano sunog natabo ya. sa tuhod mo? Ha? Nagka-steel inahaw? Kaya nga ako, nga tiil na, ang gilapakan sang akon nga bata, kagin uyog-uyog, kundi nagkalab ka ang iya nga mga bones. Nga nga ginuyog-uyog ya, dako na siya, saan ginimo yan na? Ano na siya, nang daw mga first year high school. Ati nga ginimo ya to haw? Tikay planggaya ya, tita mo. Asa kaugot ya sa imo, ginimo yang Oo. ginlapak ya imo tuhod? Oo. Oh my God. Tinagano ikaw? Pagka daw tatlo ka adlaw, tita, naghabok ang tail ko, nagsusyo, duwa ka tiil ko, hindi na ko kalakat. Ay. Amo to nga, sa isa ka doktor, ginipadalaan ko sang sulat, pagkaagag, ginkuha ko sang delivery van, kagindala sa ospital, ginoperahan niya ko layon. Ate Mayo, kami nagbulig sa imo. Abi mo, tita, kung ako lang, guro na lupog ko mo. Mayo lang kami mga maayo pa nga tao Galing kay nagbulig sa ti imo. Mayo, man ko sa ila, bala, kag nagabulig man ko sang una sa ila, di gaghatag sila sa akon sang voluntary nga bulig sa akon. Okay. Te ano ang reaksyon sang imo nga bata kay nakita niya ikaw subong naga-suffer ikaw sa imo nga tuhod bangod sang iya nga kahimuan? Wala man. Do sa wala lang sa iya. Do pawala lang. I see. But I'm sure bilang isa ka Iloy hindi mo makayanan no nga initan sa ulo ang imo nga bata. Siguro ang bata bal nila pwede nga makahimo sa amo sina sa Iloy sa ang ginikanan but ang ginikanan never gid. May tsansa pa nga mag-ayuhay ka mo sa imo nga subang nga bata? Ambot lang na tita, ha? Ano ang luyag mo? Ano ang luyag ko, mo? tita, akon, pag-ambark niya nga, nang gin-away ako sa asawa ya. Tingko sa halin subong, nga nagkadto ko, hindi na ako magkadto-kadto diri sa inyo. Kaya sinakon, lamang ko yaga pangayo sa inyo, Ang kukit. Okay. So, hindi ka mo mayuhay subong sa imo nga bata? Hindi. Kag sang iya nga asawa? Hindi. May idea ikaw kung nga? Ambot lang gani, Kay daw nagapangakigit sang iya nga asawa, bala sa ako, nagapangakigit balaw. I see. That's your own version, no? But we do not know kung ano naman ito ang version sang iya nga asawa. But anyway, sa imo sitwasyon, subong nga ti, budlayan ka na sa paghulag, kay may edad ka na, tapos wala ikaw sang trabaho, may lang kami mga friends around nga nagabulig-bulig sa imo. Ano luyag mo nga ipalabot sa imo nga duha ka mga kabataan? Ang gusto ko lang dana, abi mo, tita, ang Disyembre nga ini, ang akon daal sing resolution, nga gusto ko lang nga makadto ang akon nga bata, bala sa akon, Amo may nang wish kwarta mo. man sa wala, makadto lang sa bala sa akon, ay Okay. gusto nga, makita ko man siya kung ano na sa kadako, ano na ang tsura ya. When was the last time nga nagkita ay ka mo? Wala, kid, wala gi kami kakita ay tita. Mga pila ka tuig? Nang mga 1 year na ni tita, 2 years, so ang pagkapatay sa akon nga magulang, amo lang to pagkadto ya. Subong wala na. Pag kitaay nyo to nga last, okay man istoryahanay nyo? Wala kami ka istorya.
Hindi siya maistorya sa akon. So, which means may lain siya sang buot sa imo. Kay nabantayan sa sang asawa ya. Ay. Hindi gusto ang Budlay, asawa ya no? magkadto. Budlay. Tingin mo niya nga agot, okay ka mo yung Okay lang na yang agot ko. At least may isa ka pa kabata nga arada nagaulikid sa imo bisan Oo. tag 200 na ginahatag niya sa imo at Oo. least galing sa kalooban. Oo. Kag let's hope nga ikaw hindi ka matulaan sang paglaom kag i-treasure mo ng imo nga mga friends nga anytime sila ya nakaintindi sa imo, sila ya very willing nga maghatag para sa imo. Why nakita sa nabilin nga oras, ti pasalamatan ko na lang ikaw. Sige, Liz tita. ang Arevalo sa imo nga pag-share diri sang Oo, imo nga tita. istorya. May- We really hope and we really wish nga mag-ukihay ka mo sang imo nga subanga bata. Even pati sang imo Thank you, nga tita. daughter Ito nga, di pa ko in-law. dihatag si mo nga basa ko, no? Oh sure, sige. May istorya ko hatag si mo. Oh, sige. Madam, magiging salamat sa imo, Lee. Kag halong ikaw, ha? Manaog dira sa imo ang in charge sa pag-release ng imo nga prize. Sulaton mo da siya kay may permahan ikaw. May lugag ka pa nga ihambal o kon Sige na, wala tita, naman? hindi na. Okay, sige. Madam, magiging salamat. There you go, mga kabombo. Si Lee ang Arevalo, ang aton nga winner. And we're really hoping and praying for good things to happen sa iya kag sa iya nga duha ka mga kabataan. Kabay, no? May reconciliation man nga matabo kag isa sa ila maka-realize nga hindi kinahanglan papangibabawon ang pride or kung ano man da nga mga hatred, mga animosities, dapat magpalanggaanay lang. 69 years old na ining si Lee ang ato nga winner. And speaking of winner, I am about to announce our new winner para sa siningang simana, but not without saying thank you sa inyo tanan-tanan nga mga letter senders naton, mga KLP contributors naton, kag ang mangin contributors and sharers naton diri sa kahapon lamang program. Excited ako sa mga wala pa naka-share dira. Saan nyo kami pabation sa inyo mga istorya? Pwede now na. Pwede sa next week, mabasa ko na. Sige, email nyo lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info and pwede man isulat and ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat gid sa tanan naton nga mga letter senders. You are providing us inspirations and entertainment every day that we are together. Diri sa kahapon lamang program, and that's from Monday to Saturday. Salamat gid sa inyo. I'll be seeing you again on Monday. One day off kita. Enjoy ang inyong weekend. Congratulations to win 1,000 pesos in cash. Kaya ato naman mangin kaatubang. Let's hope makakatug siya diri, makatubangay kami para sa pag-interview ko sa iya. Ang interview date would be on January 20. That would be next Saturday. Congratulations sa aton nga new winner, Black Widow sang Pavia. Sa liwat, ang aton bagong nga winner, si Black Widow sang Pavia. Mga kabombo, salamat kids sa inyo dira. Enjoy nyo lang ang live kag ang inyong weekend. And see to it nga maka-share sa inyong mga manami nga mga istorya diri sa kahapon lamang program. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat kids. See you again on Monday. Good afternoon and God bless.